Malɛ yɛn ɛ da̱ŋ rɛw tɔ̱nɛ, good morning, good morning. Nyɛ wec ni da̱ŋ malɛ, malɛ nyamä gaa. Mi liŋɛ yɔ mi ni a nyuɔth yat a danɛ liŋɛ. Cɛ nɛr kɛ mal bia kɛ mal. Good morning, good morning, malɛ. Kiɛ malɛ kɛ thaak kɛ ti thi̱n mi cäŋ dɛr kiɛ thiaŋ kiɛ wɛr kä ji̱. Mi ti mi liŋ yɛn ɛ yɔ yat a daan di kulɛ ŋa̱c liŋ ɔ. Oh, good morning, good morning, beautiful. Thank you, thank you. Canɛ ba kɛ mal, Kuoth mal kä te kɛɛl kɛ kɔn bia kɛ mal yɛn ɛ da̱ŋ wɛl te ci lɔcdä te, ci lɔcdä te cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ welcome kɛ mal mi gɔaa. Walɛ cɛ lɛ jal gilan ti gɔw di dhik dhik ɛlɔ̱ŋ la wee bä ti diaal bä kɛ guic ɛlɛn ɛmɛni. Ɛmɛni ti diaal ti tek tin tuɔɔk kä profile ran bä kɛ nɛn ti. Malɛ, malɛ mi gɔaa. Okay, thank you, Jeremiah. Thank you, thank you so much. Lɔcdä cɛ tɛm. Kɛ nhiam cä Kuoth Nhial ca la liak kɛ wee cɛ cäŋ ɛmɛ cɛ jakä bakɛ gɔaa. Kɛ kui̱ gɔɔy kä puth kä baŋdɛ mɛn cɛ kam kɔn Kuoth Nhial a puth kɔn, a puth kɔn. Cɛn bä liɛp ɛlɔ̱ŋ, bä topic dä ba tok. Ma latdä ɛn, kɛ mi te mi lip ran guamɛ ni kä social media kui̱ci ni ri lip tɔni kɛ te ran kɛ nyiŋɛ te lätdɛ kä ci mi ca naath yian thi̱n. Mi luni ɣöö nɛnɛ mi ti kɛ taam di guic kɛ 1 minute deri rɛt piny. Kɛ dini ɣöö nɛnɛ bi ran nyin kɛ bɛ kɛ dhil la. Cɛ yɛn diaal ner kɛ mal, bia kɛ mal, bia kɛ mal. Ya, yɔ ta̱a̱ kɛ low network. I think kɛ Saturday morning. Kɛ Saturday kɛ run waŋ ta̱a̱ kɛ video mi tekɛ 5 minute. Mal mi ga̱ nyam mi ga̱. Ta̱a̱ kɛ cä video mi tekɛ 5 minute. Good morning, Nyachan. Good morning, beautiful. Thank you. Nyɛ wec läŋä mal ji̱n wee di ni nyam mi ga̱. Bia kɛ mal. Gɔaa ci lɔcdä tɛth ber kɛ mal nyam mi gɔaa. Kɛ bä kɛ läni tëëkɛ video mi tekɛ mi nɛn da̱ŋ dhiec kärɔ̱diɛn. Ca lar ɣöö mi wa tekɛ taam bä ben. So ta̱a̱ jɔr ni wen ca ka̱a̱c raar ɛ wec, tëë wec mi cä lɛ wä thi̱n cä wä kä state of Minnesota. Cä luny jɔk kɛ mal. Ca nhɔk ɛn ɣöö nɛnɛ ala ruacdä mɛ bä lat ɛ bä ben lat. Mɛn banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö te lat kɔn kɛ rɛy jam ti thil mɛ gɛr kɛn kɔn kɛ jɛ. Duŋdɛ ɣöö ci na näk ni ro̱o̱diɛn kɛ ruac deri duɔɔr lar dɔ̱ŋ deri tekɛ ram mi wëë jek. Mi derɛ wä lɔcdɛ. Mi te raan kɛ free time puc deri tam deri dhil näk kɛ ɣöö deri duɔɔr lar gua̱a̱mɛ. Ŋa̱cä jɛ ni di nyin ŋuan cikɛ bä raar kä ka̱n video ni ka̱n kɛ luäŋ kɛ guuri. Kɛ ruac dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kɛ project. Kɛ ɛn ta̱a̱ kɛ alama accent kɔn English cɛ gɔaa. So kɛ project ca ka̱m raar ci nɛy ti nyin ŋuan cikɛ bä raar kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ nhɔk nɛy ti nyin ŋuan ɛmɛn ci tuɔɔk. Kä dɔ̱ŋ nhɔk tha̱a̱ŋ nath mɛ kɛn kɔn tuɔɔk ka̱n video ni ka̱n kɛ luäŋ kɛ guuri, but ŋɔak mi ci kɛn ŋuan la kɛn wi̱c nath kä community la kɛn a wi̱i̱l. So ben jiök bä malic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ruac bä latdɛ cia liŋ kä ram mi ci lat ɔ. A ta̱a̱ kɛ luäk dämɛ tɔt mi go̱o̱ri ni ɣöö dee lat gaat, ti la gaan ma, ti tiani, ti la dhɔɔl. But mɛn bia ŋa̱c yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wa yɛ wä bap. Ɛ ɣöö dhɔɔl tin te kä Ethiopia, ki dhɔɔl tin te kä Africa, bi yɛn ɛ ŋa̱c yɛn ɣöö nɛy da̱ŋ rɛw mi cikɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t. Ba nɛy diaal ba kɛ include thi̱n. Okay. So, but bi rɔɔdu kulɛ ka̱m raar thi̱n ji̱ ram mɔ ɣöö, okay, ruac yɛ ca lat cin ti thi̱n nanɛ kɛ ɣä. Ɛ jɛn ɛ dee la̱r yɛn ɛmɔ lɛ yɛn a läk ca yɛ bap duŋni ɣöö thil ciöt mi dɔ̱ŋ mi dee mi cɔɔl dhɔɔl da̱ŋ rɛw. Ai. Video ni tin ca lat ɛ nyiee mar ka̱n kɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r ɛn a wi̱c cin ɣöö tin ci kɛn kɛ lat kɛ te gɔw ti ba kɔn gɛr. Kiɛ kɛ ti gɔw ti bi kɔn luäk ma lat ɛmɛ ci ɣöö tim bi kɔn luäk thi̱n. Project ca ka̱m raar mɛ cɛ mɛn ci lɔcdä guic ji̱ bar lat thi̱n. Kɛ riɛt da̱ŋ diɔ̱k. Ti kɛ riɛt da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ rɛydiɛn. Dee kɛn lɔc ram mi ci rɔɔdɛ kuën cɔw. Kä Africa kiɛ kä Ethiopia mi kɛn cɔw dɔ di ben kudɛ. Derɛ tɔl ɛlɔ̱ŋ. Ɛ derɛ muc kɛ car mi derɛ guic jɛn ɣöö ruac ɛmɛ ɛ thuɔ̱k kiɛ ci thuɔ̱k kɛ ɣöö cɛ dee mi believe ɛn ɣöö cɔwdä. Tɛkɛ puɔ̱r jiakä mɛ kɔ wa ca tuɔk kɛ 6 month kiɛ cɛ di sin. Kɛ ɣöö lat ɛ gat nuäärä mi dap kɛ nuääri kä dap ɛ ciek kä kɛn mɛn ɛ te gua̱a̱mɛ. Gua ɣöö dee dhil jiök ruac ɛmɛ kɛn ɛ kɔn gua kɛn rɔ lot ci ri min ca lat ɛ nyit tin ci ruac. Kɔn banɛ ro̱o̱dan luäk kɔn kä ro̱o̱dan ɛn bi yɛn biɛ luäk tɔ̱ ci ri kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn kɛ yɛn biɛ luäk tɔ̱. Ala Facebook man bä la̱r kɔn ca gɛr ca change ca ti diaal ca kɛ update kam mɛn ca kɛ nɛn. La kɛ wi̱i̱ a nɛn kɛ yɔ ci raan thok kä social media. Mi ci kul jiɛn kä live video bi kam mɛn kul nɛn dɔ̱ŋ cikɛ nɛy diaal ca tha̱a̱ŋ a ca page ni kɛn ca kɛ update nɔnɔ. Kɛnɛ ɣöö ci raan a dee cɔl mi wi̱i̱ kam mɛn yɔ kä dɔ̱ŋ cɛn duŋdu bi nɛn bi ŋa̱c ɛn ɣöö ca ŋɔak ca kɛ control ji̱kiɛn kɛ ɣöö ala video ni lɛt kɔn kɛ tin wä kɔn over like 10K, 20 something K, pɛy kɛ ji̱kiɛn ala te lɛt kɔn nɛy ti kɔŋ yio̱w. La lɛt kɔn ji̱ Facebook lɛt kɔn kɛ yio̱w. A ba kä topic dɔ̱ŋ ba thi̱n. Ɛ kɛl mi go̱o̱r ɔ banɛ tekɛ tiɛɛl bä ci kɔn bia but kä social media ku kɔn nɛy ti kɔŋ jakä ɣöö bikɛ ria̱ŋ. A wakä mɛn ba thi̱n mɛn kɛn kɔn gɔaa kɛ ruac yɛ ca lat kɛ kui̱ project. Ala project. Ca lar inɛ riet dee cä lo̱k mɛ ka nhɔk wa inɛ. Project mɔ cakɛ jɛ lat kɛ kui̱ mɛn tin te kä Western world. Kɛ ɣöö kɔn nhɔk nɛy ɛ bakɛ kɛ kuɛn. Mi go̱o̱r relationship kɛ mɛn te kä Western world tɔ ji̱n puɔ̱nydu lɛr rɔɔdu nɛy kɛ ɣöö kɔn bakɛ ji̱ hook up. Like bakɛ ji̱ kiɛk ciek. Ala kɛ kɛn ni tin te kɛ communication kɛn group mɔ kɛ mɛn Western world. Kɛ ɣöö bakɛ kuɛn. Kɛ ɣöö kɔn cakɛ jɛ rialikä bakɛ mɛn kuɛn kɛ ɣöö yɛn bä dee yɛn cieŋ kɛɛl ciek ɛmɔ. Kä dee yɛn yio̱k ɛ cam. Ka riɛt ɛmɔ nhɔk. Bi puɔɔr ka̱n ɛ ben gua̱a̱ ka̱n ɛ wä nhiam. Cɛn kuɛn kä Africa kä cɛn bi met kuɛn kɛ dho̱o̱l. Mɛn bi wun thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋuɔ̱n ɛ dee kuɛn kɛ wun man pɛlɛɛkä. Cɛn dee kuɛn kɛ dho̱o̱l. Mɛmɛ dee wuni diaal dee kɛ tɛŋ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋuɔ̱n ɣöö dee man pɛlɛɛk dee raan nɛn duëël ɛ la cɔwdɛ. Kui̱ yɛn la ŋa̱c man pɛlɛɛk dee la wut kä ɣöö dit. Bia ta̱a̱r ɛ kulɛ pa̱a̱r i̱ yɔ ɛn ca lar mi go̱r yɛn ɣöö bia na kuoth yɛn dhɔɔl kuoth ɛ na. Kɛ ɣöö yɛn cia ciön mi cia li cok i̱ mama cia jɛ ka̱m raar kui̱ yɛn ɛ kɛn yɛn ɛ kɔn research ɛn ɣöö cok i̱ mama ŋu lot ɛmɔ. Cok i̱ mama a ram luäŋni ji̱ rɛy tëëkdu mi bɛc bɛc mi lät ji̱ kä mi gɔaa. Kɛn yɛn cok i̱ mama kɔn ŋa̱c i̱ lot rɔɔdɛ di cia mɛn Western world diaal cia kɛ destroy yɛn kɛ lër. La raan ɛ pek kɛ ɣöö bɛ ciek a ruac cɛn tok jiɛk a wakä puɔ̱nynikä. A cɛn tok jiɛk a wa ji̱n bi kuɛn ciek a tekä Western world lɔ kɛ ɣöö jɛn dee yɛn cieŋ kɛɛl kä dee yɛn yiëk ɛ cam. Mi kacä jɛ yɔr a lar ruac ma kan a lar gat wec. Gat wec jɛn nɛ nyɔk. Cɔl nɛy köök kɛ kɛn kɔn nɛy dee ŋa̱c kɛ mɛn ɛ tɔ̱ ji̱n bi nɛy cɔl bi kɔ cɔl kɛ kɛn kɔn nɛy dee ŋa̱c kɛ mɛn ɛ tɔ̱. Tëëkɛ mɛn kä US ti ci rɔ̱diɛn group ti kua naath jakä ɣöö nɛnɛ ba project mɔ ba support. Ala ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bɛ ri cɔl kɔ. Diɔ̱ɔ̱diɛn gat wec ɛ jɛn i̱ ji̱n mi go̱o̱ri jɛ bi kuɛn kä Western world. Ɛ go̱o̱ri jɛ bi kuɛn project da mi go̱o̱ri jɛ bi ben bi your application bi jɛ bi lath rɛc. Bi make sure ɣöö your first suit. Ala suit in daan la gat i̱ ja läth ba muc kɛ necktie. Make sure bi kɔk dhɔrun. Ala suit mi nhiam. Make sure suitun. Suit mi bi ben kɛ ji̱. I think ɛ suit wä kɛ ji̱ kä dɛt kiɛn ɛ cok mama suit mi wä kɛ ji̱ kä dɛt. Kɛ cok mama bi kɔn kɔk cieŋdun ɛ duŋ bi kɔk dhɔrun. Malɛ mi gɔaa nya yaŋ malɛ mi gɔaa. Ala suit bi kɔk dhɔrun. Bi kɔn kɔk ji̱n kɛ nhiam bi ben kɛ your first suit. I think suit dɛ kɔŋ ba ku ben kɔk ɛ cok mama. Okay. Ja lɔdɛ yɛn ɛ dɛ kuɛ cɔl kɛ messenger cuarɛ cɔl. Ŋuandiɛn ɛ gat wec di ɛ mi go̱o̱ri jɛ bi nɛy ji̱. Okap bi nɛy ji̱ jakä bi te kä relationship mɔ kiɛ bi ji̱n a pa̱a̱t kɛ nɛy bi wä kɛ jiɛm. Ji̱n bi tekɛ wuɔ̱ɔ̱k. Kɛ ɣöö ji̱n bi ji̱n a wun bi tekɛ wuɔ̱ɔ̱k bi wä ka ɣɔt bi a wi̱i̱ kä jiɛm. Ji̱n bi a wi̱i̱ kä jiɛm. Bia wi̱i̱ kä gym, work out. Work out bi cuk mama kulɛ bi go̱o̱r. Mi ka̱a̱c jɛ yɔr a lar. Yes, wun man bɛlɛkä. I so cak, I miss you so much. I miss you so much. Good to see you. Wun man bɛlɛkä jɛn dee kuɔnä. Cɛn dee kuɔn kɛ dhol dee kuɔn wun man bɛlɛkä. Nakä yɛ dhɔl. Nakä jɛ di nyakɔlä. Thank you, my sister. Jɔk di ci bi nhɔk ni walɛ. Ala ɣän tëë ram mi cie yie ji̱n buk ji̱n yil yil. Ŋu la ra yil kä ti ji̱ thiek ji̱ ca okay. Ala na ŋuak aŋɔ. Wanɛ kä puɔ̱ny ɛmɛ. Canɛ project mi guic duɔrɛ project mi tëëdi. Ɛ duŋ nokä. Nyidi. Kɔn cuk mamani tin ca go̱o̱r ɛ wuni. Canɛ jɛ mi diɛl guic ɛ gɔaa kɛ kɔn cuk mamani cikɛ kɔn mɛn cell phone kɛ text message ni kɛ kɔn nyidi ti ca go̱o̱r jɔc cieŋ. Ala kuän lɔ camkɛ. La gaat muɔɔr, la mi̱eth lɔ bi kɔ ji̱n la ɛn mëëdan ta̱a̱ kä piny duk ɛ. Ala piny duk kɛ mëë ta̱a̱ thi̱n mi go̱o̱r ɣöö bi wut duel wal kiɛ gat wut duel wal kiɛ dɔ̱ŋ guur kiɛ muɔɔr la ram kɛl mi puɔl ciök ka jak ɣɔ̱ŋ puɔl puɔ̱nydɛ. Bɛ kaat bɛ thäpdɛ bɛ wä ka̱n bɛ wä niɛɛr raar kɛ ɣöö bɛ ram a tekɛ juey ɔ bɛ kul jak kɛ ɣöö ba gɔ̱a̱r piny kɛ ɣöö bɛ gua̱a̱th ben jiök kɛ ɣöö ba moc kɛ wal. Ci duel a tekɛ tuaar. Ca luny wal. Ca luny wal already. Kiɛ jɛ ku thuŋ jiɛk. Tuaar bɛ ku cam ni kä live video. I'm kidding. Jɛ wi̱i̱ dee lep kɛ ci kɔmprec. Ala mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Bi raan du mɛ luni ɣöö nɛnɛ mɛ kulɛ te kɛ juey bɛ ji̱ kɛ gua̱a̱r ruɔ̱n waŋ. Ben dee yɔk kɛ gua̱a̱r ruɔ̱n waŋ bi ben ka̱m kat. Bi jiɛɛn bi lo̱c cieŋ bi nyiŋ te lätdi bi kɛ ɣɔl la̱t. Mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Nyuuthɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ. Ala dhɔɔl. Ala dhɔɔl pa̱nykiɛn. Cikɛ ro̱diɛn bi register. Kɛ kui̱ cuk mamani. Ɛ yɛ ci bi confuse kɛ puɔ̱ny ɛ lat ɛmɔ la raan kaat wi̱i̱ a liip kä piny, la raan wi̱i̱ a kaat, la raan wi̱i̱ a liip kɛ kaat rɛy duel wal. Ɛ wuni tëë go̱r kɛ nɛy kɔn cuk mamani la mi̱eth la ja pɛl kɛ rɔ bi nyuuth, bi rɔ bi nyuuth bi bin jɔɔk duel ɣɛ nhiam, bin jɔɔk duel ɣɛ nhiam ɛ. Bi kulɛ bin cuɔ̱ŋ ba na kulɛ jiök inɛnɛ. Bi muɔɔr ji̱ jiök i̱ jɔk duel ɛmɔ raan ɛ thi̱n. Bikɛ na jiök kä ɛŋa kiɛ dɔ̱ŋ tëë gat mi tɔt mi la mal ɛ cɔɔl bi tɛth piny. Ay bä mac mal ɛ gua̱ndɛ. Bi tɛth piny bi wut bi ɛ guil dɔ̱ŋ woc ni lak ni tet ku nin gua̱a̱ ti thät thi̱n. Lak ni tet ku koc ca i̱ jiök i̱ ci raan ben jɔk duel ram mɔni cɛ katdɛ. Cɛ ben, cɛ katdɛ cɛ ben dhɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö wëë ben i̱ yɔk kɛ nhiam ɛn bɛ kɛ jɔak ɛlɛ jɛn wut ɛ bu nyuuth nhiamdɛ yɔ bu muc kɛ kɔm. Cɛ katdɛ cɛ bi dhɔ̱ŋ wut ɛmɔ. I̱ yɔ bi jiök ɣän ɛ go̱o̱rä ni ɣöö bi jiök bä ben i̱ yɔ bi kɔn bi muɔ̱ɔ̱ŋ. Okay, kä cɛ gɔaa cɛ ji̱ ŋa̱c wut ɛmɔ. Ci wut mi dɔ̱ŋ wi̱c ji̱ ben kɔɔrɛ. Mi ɛn ni mi lo̱k i̱ jɛ ɛ kucɛ ignore. Mɛ latdä jɛ nɛ. Kɔn cuk mamani tete kɔn ni ti ca ku go̱r ni jɔɔk duëël. Ɛ wuni ti ŋäc go̱r gɔɔydɛ kɛnɛ muɔ̱ŋ baaŋ di niɛɛr raar kɛ muɔ̱ŋ kɛnɛ wut. Dee nɛ moc kɛ project nu. Mi ji̱ Kuoth yɛ ku nööŋ raar ni yɛn dhɔl Kuoth Nhial yɛ ku wen ni rɛy puɔl ti yɛn thi̱n kɛ ŋa̱r yɛn kɛ nɛy. Kɔn dee nɛy go̱r kɛ project. Ɛ yɛn jäl na wala single mother nyam mi ŋäc yɛ yɛ kɔn nyuur kɛ wut ɛ yi kɛn lithɛ kɔn ŋak nɔm mɛn lual ɛn tith cuɔt. Dee wet burandan kulɛ youth ba lo̱k yɔ nɛy ti a thi̱n ba yɛ wet buran ci youth ni kɛn ɛ kɔn gɔaa. So project dɔ̱ŋ dee raa duŋ ga̱a̱n dap kɛ tekɛ Western world dee kɛ luɔt kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ project. Ɛ mi ca ti nyi ŋuan bakɛ la thi̱n project ɛmɔ dee kɔn lɛl dee kɔn ti ti nööŋ thi̱n. Maybe dee kɔn ti ti la lɛl thi̱n dee kɔn ɛmɛ la nyɔk lɛl inɛnɛ. Ɛ jɛn wɛɛ la liɛŋ ɛ relationship ca moc kɛ project i̱ cuk mamani ti ca moc kɛ project. Kɛ cuk mama ɛ jɛn ker area ni thin kɔn single mother kä Western world, kɔn single mother kä Western world. Kɛ kɛ nɛy ti moc kɛ project. Nɛy tëë ci ruac kɛ wuni te ŋäc raan ɛ wut nhɔk jɛ kɛ jɔwdɛ. Kɛ kɔn ci nɛy wut nhɔk kɛ suit. Nyit bä kulɛ ben kä kɔn, kɔn nyit tin te kä lany te nhɔk ɣöö nɛnɛ banɛ wuni nhɔk kɛ suit, ci nɛy wut nhɔk kɛ suit. Ci nɛy wut nhɔk i̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ cɛ work out kä gym. Ci nɛy wut nhɔk i̱ kɛ ɣöö jɛn Dhɔriɛn kɛ ɣöö Kiir a ci Kiir man di̱t ni mëëdan ɛ la lar kɛ gɔɔl ŋuŋ wut dee kɛ lueek diɔ̱k. Ba i̱ kuɛn ɛ bi cie muɔ̱r ria̱ŋ. Nhɔk nɛy raan kɛ jɔwdɛ. Jɔw wän ruacɛ kɛ jɛ mɛ ŋäc mɛ lat yɛ te kɔn diaal kɛ generation. Jɔw wän latdɛ mɛ ŋäc jɛ jɛn ɛ bɛ wä yiɛn dhɔrun kä jɛn ɛ bɛ wä yiɛn ji̱ kä jɛn ɛ bɛ wä rɔm gaatku jɛn wut bi cuuth ɛn ɛmɔ. Mi cikɛ kula nɛy diaal kuecä. Ɛŋu ni wuɔkɔ? Ci rɛ mi nyieny na kɔr cok mamanɛ. Na mɔ researching kɛ nyit go̱r jɛ ban yɛ researching. Nyit tin ci bɛ raar a wa kuänh kɛn cia kɔn moc riɛk ɛlɔ̱ŋ ci na mi cɛ kuoth go̱r. Na mɛ go̱r jɛ ban jɛ liny kɛ dhɔɔl a gua ban jɛ liny, ban jɛ liny, ban jɛ liny dhɔɔl a. Ri̱th ɛn ila nööŋ ka cɔɔl kɛ jɛ i̱ dhɔɔl. Ŋäc yɛn. Gul a jɛn ɣöö kɛn gul kɛ tekɛ tëkdiɛn mi ŋäcni kɛn ɛ jɛn ɛ gul nööŋ ka cɔɔl a ti dhal kɛ kɛ bi kɛn ŋɔc kɛ wuɔt di bikɛ nööŋ juuc nööŋ di ti ci kɛn kɛ dee luäŋ kɛ dhɔl tian deni cieŋ duk mi dhɔl kɛ cɔl dhɔl bi kɛn ŋɔc kɛ wuɔr an di̱t ɛn ŋɔc juuc kɛ nööŋ yɛ kɛ wun cum. Kä dɔ̱ŋ kɛ dhɔl tian dany kɛ ni kɛ cieŋ na. Gul a jɛn ɣöö dhɔl pa̱nykiɛn thil mi luäk kɛn na rɛy teekädiɛn. Thil mi luäk kɛn jiɛ teekädiɛn ɛmɛ jäl kɛn. Thilɛ wut mi deri nhɔk kɛ ɣöö tëëkɛ wuɔɔk wi̱i̱ lɛl ŋu. Youthful Brown, where is son? My in-law. Tëë wut ciɛ läŋ. Okay. Thilɛ mi go̱o̱r cuk mama. Thilɛ mi go̱o̱r sut. Mi go̱o̱r yɛn i̱ cuk mama ni. Thilɛ mi go̱o̱r ɔ bi raan work out kɛ jiɛm. Thilɛ mi go̱o̱r project. I think business dun ku Kuoth expose ni yɛ. Kä ri̱th ɛn ku Kuoth yɛ expose kɛ jɛ ya. Yɛn group i̱ ci kuɛɛn mi ku kuɛɛn kɛ scammer. Ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn pa̱nykun ci bi la lat göök ci Kuoth pa̱nykun cɛ ku la̱th ni yɛ nhiam ɣöö nɛnɛ yɛn. Cɛ yɛ ku moc kɛ buar nhiam nath. Kɛ ɣöö bi yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn ti diaal i̱ cia lat gua̱a̱mɛ ca la̱a̱p ca jɛ pa̱ny thi̱n. Ala nhök dee ji̱ ji̱ witness. Nhök ɛn ɣöö bi raan nhök ji̱ gi̱i̱di. Ca lar ni ji̱ gi̱i̱k min ci lat. Mɛn cɛ lat jɔw ɛn cɛ lat ji̱ ram mɛn ruac kɛ raan jɔw duëël mɛn naŋ ji̱ nhiam muɔɔr kɛn ɛ guur. Rɛy tëëkɛ mi gɔaa mi thil mi dhal jɛ kɛ ɣöö jɛn run ɛ bia wä run kɛɛl bi ŋuan kɛn kä run tin ci run kä cië muɔɔr. Mɛn ni mɛ dɔ̱ŋ bi li̱w tetkädɛ mɔ. Kɛ dɔ̱ŋ bi li̱w ni jɛn tetkädu. Tëëkɛ riet ti bɛ lat ji̱ kɛ ɣöö naŋ ji̱ dhɔriɛn ti bi kulɔ ŋäth tomorrow mi kɛn kɛ ɣöö gɔw jɛn kun a lɛ nöŋ dakä. Tëë mi go̱o̱r project thi̱n. Tëë mi go̱o̱r ɣöö cuk mamani ti ŋäc ɣöö ti la ruac kɛ wuni dee kɛ jiök walɛ yɛn i̱ bia i̱ bia ba yɛ bi kuɛn ji̱ wuɔ̱ɔ̱ŋni kɛnɛ ti tekɛ thuuni kä bi thuut bi kɔk dhɔru. Yɛn ka̱n yɛ expose. Mi naan kuɛ la ruac gat kä mi pay dam bi tekɛ 5 year ɣöl kuɛ la ruac ŋuk ruac wut ɛ wut cieŋ amɛ dee ruac inɔ. Wut ɛn wut ɛn wut ɛ wut ɛ wut. Ŋu cɔal kɛ wut ɛ wut kɛ jɛ mɔ. Ɛ ɣöö ɛ wut mi kɛɛp riet kɛ tin lat ɛ ciɛk. Mɛ tekɛ tha̱a̱ŋ mɛn duɔl in walɛ. Ɛ ɣöö wut ɛ dan ɛ no̱o̱ŋ ji̱ rɛy dhuaariɛn. Ala ruaacni kɛ tëë kɔn ti cɛ rɔɔdɛ commit kɛ kɛ ki cɛ promise kä ji̱ ŋut kɛ mi keep kɛ. Kä jiök kɛ ji̱ ɛ thuɔ̱k. Luɔtdä ni jɛ kɛ yiëë kɛ diaal. Ɛmɛ dee jiäk ɛ dee i̱ tuuk ɔ bɛ rialikä kɛ bɛ jakä mi gɔaa. Yɛn mi ku yɛn scammer ni na. A lut yɛn jɛ bia scammer kɛ mi cɛ lɛ nhök nhök cɛ scammer cɛ go̱r. Dee Kuoth yɛ expose cirkɛ mi ci Kuoth yɛ dhil expose ni right now. Scammer cɛ go̱r. Mɛn tekä Western world. Ti ci kulo kuɛn kä Africa rieth ɛn kuɛn kä Africa. Ɛn kɛn yɛ luɔt ɛ kɔn ŋa̱cä. Rieth ɛn kuɛn kä na kä Africa. Ɛ wä mi ci guiy rɛy wec ɛmɛ. Ɛ thilɛ ɛ ci rɔ ɣɔn kɛ diɔ̱k kiɛ kɛ ŋuan. La ja guic i̱ ci community wuni kɛn diaal ci ku single dɔ̱ŋ ci ŋak dɛɛt kɛ ruɔ̱n ëëdan. Cɛ thil cap kɛ kɛn gat di Western world gua̱a̱mɛ tekɛ kɔk door to door. Cɛ ma duɔr go̱n a bɛr lɛ jiɛc bi window lɛ wä gɛk. Kɛ gat di Western world tekɛ kɔk door to door. Dee ji̱ go̱o̱r ɛ nyiŋ wun gua̱a̱mi kɛ kɔn thol jiök duɔl in a cuŋ thi̱n mɛ yɛn bä lɛ diɛn yɛn ji̱ Africa. Ci naar kulɛ guic ɛ wa leny naar ro̱o̱diɛn yɛ ko̱ ciɛkä thiɛk kɛ ko̱ tëëk cɔw. Ɛ walɛ cäŋ ji̱n ciek mi nyuur dueelu. Ɛ thilɛ wut mi go̱o̱ri cɔal kɛ ji̱ ji̱n ciek wuni diaal. Ɛ cäŋ ɛ kɛn nɛy dee tekɛ cɔw pa̱nykiɛn ca single mother ca kɛ ŋäth ɛ wi̱c ɛmɛ ci tha̱a̱ŋ mɛn cikɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ raan ɛ lar ɛ ɣän. Bä rɔɔdɛ dhil go̱o̱ri cɔw mi te cɔw mi cia cak chat kä online kä lotdɛ ni jɛ la thuɔ̱k. Ɣöö kɛn kɔn gaat Nuäärɛ kɛ lɔ lut ni jɛ nhɔkɔ ni jɛ ɣöö nɛnɛ bi dhil tekɛ bi go̱o̱rɛ ji̱ bi dhil i̱ ciek bi ji̱ dhil wä go̱o̱r nɔ mɛr wat kui̱ jɛn cuuth ji̱ jɛ ko̱ thil wut kuɛ. Wut mi luäŋ ɣöö bɛ gat dap rɛy köl cɛ kui̱ nɔ muɔ̱ɔ̱r. Duŋni ɣöö wut mi tëëkɛ ŋi̱eth ci kɛn kä. Ɛ tëëkɛ ŋi̱eth man pɛlɛ kä derɛ nyiŋ puɔ̱r jak in tɛɛkä bä lat. Kä jiɛ wut kä becɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö wut mi thil li jɛn lɔc rɛy tëëkä dee kui̱c ɛmɛ lat ɛmɔ. Cieŋ ɛmɔ jɛ dak ɛlɔ̱ŋ kɛ wut jɛ la kuäär cieŋ. Kuäär cieŋ ɛ te America mɛ däkɛ kɛ kui̱ tuam kɛ ɣöö tuam ŋi̱eth ɛ te ni ci kɛ ŋi̱eth man pɛlɛ kä. Ala lɔcdɛ lɔc man pɛlɛ kä. Mɛni miɛm kɛ bä kɛ alɛ la miɛm man pɛlɛ ni. A jɛn ci nɛ jiɛk ɛ kɔn ci wec ɛmɛn te ni ca kɛ gɛk ɛmɛn ɛmɛ cia lɛ ŋuŋuda. Ala government gakɛ ni government puɔ̱ny ni pa̱ny ala government kun a la gaŋ wi̱c gua̱a̱m mɛ ca shut down. Yɛn ɛ nɛn tɛni. Ɛ ɣöö wut mi kui̱c ɛmɛ guic kä kui̱c ɛmɛ go̱o̱rɛ kä ciek kä kui̱c ɛmɛ no̱o̱ŋ ɛ ciek ɛ jɛ. Leny man pɛlɛɛkä. Kɛ ɣöö thil mi diri cɔl i̱ wut kɛ jɛ. Yɛn reason wa kuɛn yɛ ci ɣöö wun wec ɛmɛ ci kɛn dak dun ɣöö mi ci rɔ ɣɔn kɛn nɛy da̱ŋ rɛw kä kɛn kɛn thuɔ̱k kɛn kɛn kɛ lat. Nyin kukɛ rɛw option ni kukɛ rɛw. Mɛ nhiam ɛ ɣöö bi car ɛn ɣöö bi tekä rɛw. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bi tekɛ peace rɛy tëëkädu kɛ röm bi rɔm gaatku. Rɛwdɛ ɛ ɣöö ji̱n ɛ yäŋ rɔm mi gaatku ɛ ti kɛ peace rɛy röm gaatku ca ji̱ bi ŋäth. Rɛy community kä bi nyi̱t te tekɛ cɔw tɔ̱ jɛ guic ɛ ɣöö cɔw dämɛ la cakɛ tëë jɔ̱ɔ̱r ɛ dɔ̱ŋ ca kɔ single mother mi nan kɛ kɔn single mother. Mi tok cak dhɔl kɛ wut mi te ciek. Ɛ cäŋ kɛn ciek di ji̱ liec kɛ waŋ mi jiɛk nɛy ti kɛ kä la yia liec kɛ waŋ mi jiɛk mi yiec wut ti la kɛn ɛ becɛ lɔ̱ŋ la lɔcdu la becɛ la becɛ. Kun a run ro̱diɛn koc ci raan Kuoth Nhial jakä ɣöö nɛnɛ la Kuoth Nhial ɛmɔ mɛ ŋäc ti diaal bɛ te rɛy luɔ̱ŋ diaal ti. Option ɛ ɣöö bi raan cuɔcdɛ bɛ mɛk bɛ jiɛn bɛ wä kuɛn kä Africa. Kɛ ɣöö gat da̱ŋ rɛw tëë ci dɛɛt gua̱a̱mɛ ya mi kɛn kɛn thuɔ̱k kɛn kɛn a latdɛ kä kɛ the same Nuer community a lɛl ɣɔn Africa. Ci na jiɛɛn, I love you Nyaboy, I love you baby, love you princess. Jiɛn kulɛ tekɛ wä ba kath ba kuanyä bi na wä kuɛn kä Africa. Cäŋ lɛ la dhool kä luäŋ a köl la bɛ gatdɛ bɛ dap kä bia muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔcdu bɛ tɛth kä bɛ ruac kɛ jɔw wutkä. Bɛ dhil a cɔw kä ji̱ cäŋ lɛ la ri̱c gatdu. Mi kɛn yɛn kulɛ understand ɛ cia rɔ kä bi lo̱ŋ a walɛ bia cuk kä mama mɔn Western world ba kɔn go̱r suni kä ba kɔn kä bi raan kɔn wä kä ji̱m. Kɛ ɣöö bia yio̱o̱k kɛ bä ɛ cäŋ a dua̱a̱ŋ bä kɛ ɣöö dee yɛn yio̱o̱k bi cam kɛɛl. Duɔ̱ɔ̱r ɛŋu ci tuɔɔk ɔ? Ɛ dhuaal mi te din dhuaal ɛmɛ. Ɛ dhuaal ran kɛ nyier tin ca daap dhɔrun kɛ mɛn ɛ te dhɔrun ki ɛ thil cärkä. Yɛn ɛ te tekä project mɔ thil a dhɔr. Ci yɛ luɔt kuɛn ŋäcɛ te. Nyiet te jiɛn kä Western world ci kɛn jiɛn kɛ wuni kɔ thilɛ kɛ a ba kä wuni kɔ. Wuni kɔ kä Western world guamɛ luth kɛn single mother. Ɛ single mother mi cia rom thok duëël kɛ ji̱n wut mi dɔ̱ŋ la ciek du la ja lep i̱ dɔɔr kä wi̱i̱ rɛy party kä kiɛ store derɛ ji̱ lep dɔɔr. They such a gentleman. Thilɛ wut mi tekä Western world right now kä Canada kä Australia kä US guamɛ mi dee ciek mi tɛk ɛ bɛ kɔn send picture. Lɛ diɛn yɛn dhɔl Ethiopia. A derɛ ciek jiök in ɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ mini cuŋ puɔ̱nydɛ mini kɛ guic bi mi tëë mi derɛ nhɔk thi̱n. Lɛ diɛn kɛ yɛn so disrespectful. Ca lɛ di wuni kɔ. Wuni kɔ mi ci raan mi ci ɣer ɛ ci lo̱k. La ja understand ɛmɛn ci lo̱kä. Cɛ ji̱ dee kuɔth kä social media ɛn ŋɛn cɔw ɛ cakɛ dakä kä ci kɛn ɛ kuɔth kä social media but kuɔth yɛn ɛ. Tëë mi leny yɛn wuni kɔn tɛ. Wuni kɔ kä social media, wuni kɔ kä Western world, ɛ takɛ thi̱n ɛ kɔn nyi̱t Western world. Mi ci raan ji̱ kuɛn. They know the reason ɛn wä raan rɛy tëëkädu kɛ jɛ as a single mother. Number one. Ci raan ɛ wä kɛ ɣöö tɛm bɛ wä jek i̱ ciek ɛmɔ la raan a lar i̱ ciek ɛmɔ ya wakä jɛ. Kɛ ɣöö ɣän bɛ wä ŋɔ̱ɔ̱th mi kuany ram mi te wi̱i̱ car. Dhɔɔl liɛŋɛ jɛ. Mi kuany ram mi te wi̱i̱ car mi ca duäc. Ca Baibol lat kä Luk kɛnɛ Mak. Ala raan Samaria mi cial jɛ raan Samaria mi gɔaa kɛ jɛ ɛ ɣöö tëëkɛ wut mi ca kɛp ɛ ma̱a̱c nath ri wä yɛ ca kɛp kɛ jɛ ɛ ma̱a̱c nath. Cua jɛ duec kä cua jɛ ba̱ny piny mëë ca ba̱ny piny. Wut dee kulɛ ben kä Samaria. Ɛ jɛn ciö wut ɛmɔ mi ci li̱w ɛ ciö ben kuany mëë cɛ lɛl. Kɛnɛ gɔl ce̱tkɛ nɛy da̱ŋ rɛw dee ciɛ gɔl kɛ cä lan i̱ Baibol bɛ baŋ. Go̱r ni puɔ̱ny tɔt mɔ. Jɛn ciö jɛ naŋ duel wal. Ciö yio̱w da̱ŋ rɛw ciö kä yuɔr piny. Kɛ ɣöö tëë rɛy duel i̱ ja̱a̱l mi ca tɔ̱a̱c thi̱n ciö wut ɛmɔ ciö jɛ ŋɔ̱ɔ̱th. Cɛ ji̱ duel wal jiök kä ŋa̱th jɛ mi go̱r yio̱w ti kɔŋ a lo̱ a kɛ lɔ thop kɛ ɣöö bäkɛ bä ka̱m yɛ mi wa luny jɔk kɛ ɣöö go̱r ram bi tëk. Ɛ jɛn the same thing a lat kɛ wun Western world. Mi yɛ wun mi ci da̱ŋ ni jɛn kɛnɛ ciekdɛ. Ɛ cɛ ciekdɛ cɛ ba̱ny piny kä bɛ ben wä kä ciek mi dɔ̱ŋ mi ca break ɛ wun mi dɔ̱ŋ la ja̱ ŋäc jɛ jiäk ni wut. Jiäk ni ciek mi ce̱tkɛ raan mi ce̱tkɛ wut dee raan yɛ kuany kɛ raan Samaria. La ben a ŋɔ̱ɔ̱th ni jɛ. Kɛ ɣöö jiäk ciek mi ca lɔcdɛ mi ca break jiäk lɔc mi ca yar wun. Cäŋ lät ti gɔw la ka ba̱a̱y. Ku jɛ la nööŋ rɛy tëëkädu kɛ ɣöö bi kul bi cieŋ a gɔaa bi kul bin yuɔp a gɔaa bi bin nyuɔ̱th ɣöö nɛnɛ. Ala wuni kɛn kɛn kɔn jiääk. Ɛ cäŋ tëë mi derɛ lo̱k mi derɛ lo̱k ji̱ mɛ cɛ duŋ wut kɛ mëëdan mi cɛ wä ti̱i̱ mɔ ɣän mɛ jiääk ëë ca lät kä nyamɛ. Ɛ wut ëëdan ɛ kä cä mi kä cɛ lɛ guic ɛ tëë mi jiääk mi lɛl ɛ puc. A cɛn rep kɛ breakdown kɛ cɛn ɛ go̱r bɛ li̱w rɛy gankɛ. Bi kɛn kɛ bi kɛn mɛn tin ci tin ca break. Ɛ wuni tëë nhiam bi kɛn kɛ bä ŋɔth kɛn cɔw kɔ kä Western world. Gatdi. Kuɛn kɛ nɛy kɛ ɣɔɔdiɛn tɛ. Kɛ gaat kɔ kɛɛl. Ɛ wuni Western world kuɛn kɛ ɣɔɔdi ŋäc yɛn ɣɔk kɛ kuɛn kɛ nɛy. La yɛn guic kä social media kɛ la yɛn guic ni gua̱c yio̱ni. Dhɔl Africa ta̱a̱ kɛ question kɛ yɛ la yɛn guic ni gua̱a̱th ti yio̱w thi̱n kɛ guic yɛn gua̱a̱th kuɛn kɛ mɛn single mother thi̱n kä Western world. Single mother tin kuɛn ɛ Western world guic yɛn kuɛnkiɛn. Celebration diɛn kɛn ɣɔk dee tuɔckɛ kɛ ɣɔk kɛ everything kä social media kiɛ guic yɛn ɛ gua̱a̱th ɛn go̱o̱r yɛn yio̱w thi̱n. Kɛ ɣöö community din cɛ bi tëëdi pal kɛ ti ca lɛt kɛ ti latkɛ. Guic ɛ ɣɔk tin kuɛn kɛ nyiti tin kuɛn kɛ nɛy kä Western world gua̱a̱mɛ kɛ ɣɔk ti tëëdi. Ɣɔk ti ka̱n kuɛn ji̱ wut ɛ nhiam bakɛ bi kuɛn ji̱ wut ɛmɛ. Kä ci ji̱ kui̱c ɛn ɣöö ci dap kɛ gaat. Ŋäcɛ jɛ kɛ yiëë kɛ diaal ɛ ɣöö jɛn ci rɔɔdɛ commit ɛn ɣöö ciek ɛmɔ cɛ dhil nhɔk bɛ wä rɔm kɛnɛ gaatkɛ. Kɛ ɣöö bɛ ciek ɛmɔ bɛ wä la̱th ji̱ tëëk ɛmɔ gɔaa. Kɛ yɛn destroy. And I don't know why kuɛn kɛ yio̱c jɛ. Kuaci ti la yɛn ka la naath kɛ ɣöö raan mi jiök ni ji̱ ɣöö nɛnɛ. You look beautiful, ti kɛ bi̱i̱ mi gɔaa, ti kɛ ŋu mi tëëdi, ci raan raan dee kuɛn kɛ jɛ. Mi ci nɛy kua̱r mɛn dee jiäk ti dee lem ni nɛy project kä kuɛn kɛ nɛy kä Western world dee a mi gui yɛn ɛ. Mi la buɔl kɔ kuɛn ni ciaŋ nɛy gua̱a̱k kuɛn ni ciaŋ. Buɔl kɔ rɛ puɛl kɛ cikɛ buɔl nyiɛ dhuɔɔr. Ta̱a̱ kɛ question. Why project ɛ duŋ single mother? What about nyier tin ka̱n kuɛn? Kä nyit tin te kä Africa tin ca cɔw kiɛn ni ko̱o̱r. Tin ca cɔw kiɛ thuk ja̱a̱ŋ. Ɛŋu ci kɛn tekɛ project nhök kɛ jɛ? Ci rɛ mi kɛn cɔw go̱r. Kɛ ɣöö Gambɛl yɛ thia̱a̱ŋ kɛ cieŋ mi single mom ɛ bi wɛɛ. Thiec ɛn ɛmɔ. Yɛn ji̱ group kɔn ɛmɔ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi group dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Mɛn tin thil cɔw right now tin ca däk cɔwkiɛn yakä pal wi̱i̱ car. Tin ya lo̱k cɔwkiɛn yakä pal wi̱i̱ car. Tin ci cɔwkiɛn cikɛ li̱w ka baaŋ cikɛ köör kɛ gaat tiɛɛni thilɛ raan gat ci raan ŋuɔt kɛ gat kɛl. Kiɛ dɔ̱ŋ ya raan ba̱ny piny thilɛ gat nyurɛ baaŋ. Ɛŋu kɛn yɛn kɛ cɔl ɔn kɛ project ɛmɛ ɣöö yɛn tin te kä Gambɛl kɛ tin thaar pa̱a̱m kɛ tin te kä Iteŋ kɛ tin te kä ŋuŋu kɛ Madhuria. I don't know gua̱r Madhuria thin ɛ mi ɛ wec mi dɔ̱ŋ kiɛ Gambɛl kɛ. I think mi derɛ Gambɛl. Bia ci nɛ project ni lɛ ber a rɔɔd bi jek ciek kɛ gua̱a̱th. Ɛ la lab, ɛ la dating, ɛ la dating app. Jakɛ naath kä kuën kɛ bä ben bi cuk thin wal. Ci dikɛ mi mɛn a tɔ̱ cikɛ mɛn ti lorodiɛn kɛ dee cɔl dee te rɛy project kä dee ka sugar mama ni Western world. Mɛ ci yɛn bi damage ni mɛn a muɔr. Kä nyuth yɛn ni na ɣöö yɛn panykun. Ca yɛ expose ɛ Kuoth Nhial. Mi ji̱n ciek la pal pat ti du. Yɛn ca yɛ expose ni cieŋ kuäärä Kuɔth Nhial kɛ ŋäc Kuoth nhök ci na ŋa̱r kɛ jɛ. Nhök ɛ wa̱a̱dɛ mɛ ɣöö bi ji̱n ɛ ciek nhiam ciaat ci na ŋa̱r kɛ jɛ. Nyit thɛ mi ci kɛn ɛ dui̱r mi ci wut dhil kuɛn kä Africa kä ti kä Western world. Wut ɛ mi dee ithal kuɛn kɛn ɛ mɛ nhökɛ. Kɛ ɣöö kuän ɛn dee ithal kɛn mɛ nhökɛ ci bi thal bi dhil ŋuc kɛ yio̱w di bia kä mi jɛ kɛ pay kɛ ci. Ɛ wut mi ci nhɔk ɛn ɣöö nɛnɛ bi jɛ kuɛn. Ci duer ɛ ɣöö dee nyit dee kɛn cɔw kɛn ŋuc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö wut thil ram thal jɛ kuän ɛ ciek dɔ̱ŋ. Bi dhil thal kuän beni kɛ dee kɛ lak. Ɛ la lak ɛ dee lak beni kɛ bi dhil ŋuc kɛ yio̱w di dee dhil kɔk bi̱i̱. Nɔmɔ daa jɛn scammer. Daa jɛn scammer. Dee a jɛn ɣöö dee ben yɛn kɛ scammer mi ci Kuoth yɛ kuɛ expose cikɛ kɔn nyiee manikun dhɔl. Dhɔl kɛ kɔn manikun kä di̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni kɛɛliw. Ram mi di̱i̱t ɛ ram mi ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m kuäär. Mi kuɛɛni cieŋ mi di̱i̱t ciɛ bi yak kä köö di̱t ɛ bi rɔ dhil luɔc piny nhiamdɛ kä bi nhɔk kɛ lutni. Nyi̱t tëë ca kuɛn ɛ wun tëë di̱t mëëdan. La raan ɛ jiök ɛ nyi̱t ɛ cɛn thilɛ cɛn bi jal kɛɛl kɛ yɛ kɛ ɣän ciɛ wut kɛ mi di̱i̱t ɛ ɣöö luth cɔwdɛ. Mɛn i̱ yɛn mi ci raan kuɛn kɛ cieŋ mi di̱i̱t ɛ walɛ bi rɔɔd jiök ji̱n cuk kɛ dɛɛt ɛ ɛn ti kɛ lɔc ci kɛn kä. Bi ji̱n yɛn ɛ ci kɛn bi ci kɛn jiök ji̱n lɔc ci kɛn kä nɛmɛ canɛ rɔɔdan pal piny. Kɔn te ci a duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bala yɛn kuanɛ li̱w wi̱i̱ mac puɔl yɛn community nuɔ̱ɔ̱ri. Nyi yɛn kɛ mɛn wi̱i̱ gal ni kuɛn ɛmɛ bɛ tɔ̱ wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r bɛ a rɔ lac comedian ti kɔn. Nyakɛ ni ti kɔn. Comedian ti kɔn a rɔ lac them kɛ ci jɛ nuɔ̱ɔ̱r culture wut cɛ kuɛn dee liɛc mac. Wut ɛ cieŋ ci ciek löp ca di̱l ɛ kɛ guiec. Dee ciek wä cɔl mi a thal kuɛn tɔt yɔ dee ciek ku luc jiök kuɛn tɔt ca thal ca gaa riäŋ a puc kɛ ci jɛn ɣal ɛmɛ la cieŋ a riäŋ. Kɛ jɛn ram a nööŋ kuak ŋäc ɛ kuɛn a thal dee thal dee lɔp dee cieŋ dee luäŋ dee ku luc jiök i̱ ɣöö ci kuɛn dak. Lök inɔ dee gal a niɛn i̱ wɛɛr i̱ baŋ. Okay, a cɛn kac inɔnɔ, a cɛn lat yil yil inɔnɔ ruac ɛmɔ, a palɛ jɛ duŋ dun ɛmɔ, guic dun ɛmɔ, kɛ dɔ̱ŋ kɛ go̱r yɛn yio̱w ki scam, dɔ̱ŋ kɛ go̱r yɛn yio̱w kä social media, but kuɛ community dan break. Ala nyiŋ Nigeria ria naŋ. Go̱o̱k Nigeria cia naŋ. Wana deliver kɛ ka̱a̱cni. Cia mi̱eth kuan Nigeria dan la kɛ raan kuan ɛ tɛɛr kɛn cɔwdɛ cia päl yɛn kui̱c ɛ wut mar kɛ ji̱n kuan tɛɛr mi tɛɛr ciɛl cɔl. Ci yɛn päl ɣöö dee yɛn comedian dee yɛn ɛ lat kɛ lat gua̱n kɔn ɛ wal kɛ lat dan ɛ. Ciek bɛ mua̱a̱l kɛ dhil yiath piny bɛ cɔwdɛ bɛ nöŋ kuän. Guɔ̱p yɛn i̱ kuan wec macni i̱ tëëkɛ ɣöö ba kul dɔl i̱ ɛ pani. Bia gɛr bä kɛ gua̱a̱th ya bi beni bi na ruac jɔɔdɛ. Kɛ community gör kɛ ba rial kɛ kɔn gua̱a̱th ya thi̱n bakɛ yɛ rial piny bakɛ dɔŋ bi ruany diaal i̱ bikɛ thuɔ̱k. Gua̱a̱th ya bi lɛc kɛ bä raar thi̱n i̱ thil ram bi gör bɛ ruac. A luɔ̱nyɛ kä dating app. A luɔ̱cɛ kä project, ca lɛ di, ca lɛ project, ca gɔ̱a̱r piny, project, accent dee cɛ gɔ̱a̱r, ca rɔ liŋ kɔn liŋ liŋ. A luɔ̱cɛ kä ruac project. Nhök. Ca jek. Kɛ gua̱a̱th wa go̱r thi̱n. Ɛ mi tuɔɔk rɛy ti̱i̱kädu, rɛy lɔaacdu, rɛy cärkädu. Mi yɛ tuɔɔk ɣɔw ci raan nhɔk, nɔ mɛrɛ tëë wi̱nith la gua̱n kɔn munikiɛn ɛ kaar ŋuääk. Bikɛ jal kɛ buɔth thɔŋ kɛ run diaal kɛ wa mi nhɔk raan wä raan ɛ go̱r. Nɛ mɛ mi nyuuth ɛ wä wa nhök fine gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi ca rial lɛ kä thi̱n kua ji̱ lɛ wä encourage raan rɛ diɛn ɛ ji̱n. Ɛn tɛmɛ kɛ wä dee den ɣap la wee di ɣä. Ŋäc yɛn ŋu ɛ? Ji̱n a go̱o̱r ni ŋu? Ɛn a tɛt dee cu ben ɛn Malat Jɔr. Ciali di ɛ? A kualar ciali Malat Jɔr jɛn my favorite name. Ɛn ciali Malat Jɔr, ciali Malat Jɔr go̱o̱r ni cɔw mi tetdä. Ɛn go̱o̱r ni cɔw mi ciɛk ciɛk. Cɔw mi ciɛk ciɛk mi te waŋ mi guic jiɛk nɛnɛ. Okay. Mi ci go̱o̱r ni wut mi jiɛk, ya go̱o̱r wut mi jiɛk mi ci jɔɔc a gɔaa gɔaa cɛn go̱o̱r bä lɛ wä kuiɛr kɔn nyit jɔɔr go̱o̱r ba palä. La te tam mi dit dɔ̱ŋ la ruac ruac mi a thin bä gɔaa go̱o̱r wut mɔ kɛm ni a. Bä ma dee ni a wä lɛt jɔɔr bɛ wut a go̱o̱r. I̱ yɔ cie wut i̱ cie ku go̱o̱r bɛ nööŋ bɛ bi jiök bɛ bi cɔl Malat Jɔɔr ci wut i̱ ca jiɛk ci wut i̱ jiɛk bɛ nɛy ku ben mat kɛɛl. Yɛ mi nɛ mat kɛɛl yɛ mi kɔk wut bi guic yɛ mi ci jɛn ciak go̱o̱r bɛ ci jɛn ci ciak go̱o̱r. Okay. Okay, kɛn te tin guic i̱ ka ni ŋu la nhɔk mɛ ŋu la te di ko mɛ la nhɔk ŋak dɔ̱ŋ la nhɔk ɣöö bɛ maath kɔaŋ bä jiök nhɔk ɣöö bä maath kɔaŋ dɔ̱ŋ la nhɔk ɣöö bä na kuth bɛ jiök nhɔk ɣöö bä na kuth. Dɔ̱ŋ la nhɔk ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba niɛn ɛlɔ̱ŋ ba jiök jɛn my favorite pa̱ny la nhɔk ɣöö bä niɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ la niɛn kɛɛl. So ci nhök dac cu ben ɛn ɛmɔ. Ram mi lazy mi kuc ɣöö dee la̱a̱p dee rɛw ji̱n ni kä. That's a dating app mean. If you need a tall man, handsome guys, bi lar i̱ go̱rɛ wun mi handsome, wun mi tall, tëëkɛ lec ti gɔw. Bär tin la jälɛn. Ba dhil go̱ri jɛn a lot dating app. I̱ yɔ ci dating app mi ci ku jek i̱ yɔ wut ɛmɔ. Kɛ ɣöö yɛn pa̱nykun cia go̱ri bɛɛru, ci go̱ri wut bɛɛr ɛmɔ ciɛk ciɛk dɛn ɛmɔ kɛ ta̱a̱ dɛn ɛmɔ. Ji̱n ci go̱ri wut balaŋ ɛmɔ mɛ handsome ɛmɔ mɛ tekɛ yio̱o̱nɛ mɛ tekɛ ŋu yɔ ku yɛn wä ben thil nhök mi te rɛydun. Ŋäc yɛn ɛ ya ben kɛ kuak ɛ tɛ. Mi wi̱i̱ ma thori jɛrkan wun nɛ mi thil pi̱w te mi dee bi thal kuän. Ci ben kɛ jɛrkan mi thil pi̱w. Kɛnɛ kuak mi ci ɣal alɔ. Mi ci ɣä la lɔp mi thilɛ ji̱ dee pi̱w dee kuan tuak. Mi ca ji̱ wä nööŋ wut mi ken yɛ nhök kɔn lat ji̱ tëëkädun ɛ thilɛ yɛ nhök ɛn kula foundation ɛn bɛ yi kulɛ naŋ rɛy köli kä bi gat kulɛ nööŋ kä bi cieŋ kulɛ yiɛn dee yɛn ben cieŋ. Ŋa̱c ji̱ yɛ mɔ dee ɛ bi dee raan cɔw wä pany thi̱n ni kɛn America ni gua̱a̱, it's just a business. When you lazy not to work, bi rɔɔdu moc kɛ ti bi ka̱a̱c create ni. Do the real women who looking for the love, you need to find a love. You don't need to find a body ŋa̱di. A yɛ ruac thoŋ li̱ŋ, kuɛ thoŋ li̱ŋ. Ci go̱r ni high. Wun mi ciɛk ciɛk, wun mi balaŋ, wun mi thil lec, wun mi te lec, wun mi wi̱c pööth, wun mi te mi̱em yɛ. Gat kɛ wi̱c pööth ni ŋɛ diaal, gat kɛ wi̱c laŋ ni ŋɛ diaal, thil mi te kɛ mi̱em kɛ, gat thil mi tuɔɔk kɛ this time. Thil mi tuɔɔk kɛ this time, gat i̱ mi̱em kɛ ni thuɔɔk. Ci jɛn a go̱o̱r ni wut mi tekɛ riet luaac kɛ ɣöö jɛn cɛ ji̱ bi jakä lär kɛ ɣöö mi wee ji̱ wä ba̱ny piny. Ɛ wut ɛmɔ bia da̱k kɛ ɣöö bi jiäk tëëkɛ lɔc ci kɛn kä bi lo̱o̱ go̱o̱r kɛ mi tekɛ lɔc luɔny. Mi ji̱n wi̱i̱ mi tekɛ lɔc luɔny jiäk bi wä jiäk ɛn ɛmɛ tekɛ lɔc dɛɛl, mi tekɛ lɔc dɛɛl mi ji̱n lɛl ilɛw bi lɛ wä ba̱ny piny i̱ go̱o̱r lɔc luɔny. Lɔc luɔny ɛmɔ bi wä jiäk ji̱ tekɛ cɔw wäl, ji̱ tekɛ cɔw di̱. Yɛ cɔw di jɛn dhiec ciek kɛl mi a kul tääc ɛ wuni diaal ji̱ tek ŋäc ɛn buar. You have to sit down to find your true love. Bɛ ji̱ bi jiäk, bɛ ji̱ bi jiäk, bɛ ji̱ bi jiäk ni rɛy duëëlu ji̱n nyaa gua̱ndi̱t. Ɛ yäŋ met in tönydu one day i̱ dɔŋ rɔ mi gat nyaadu. Okay? Rɔ mi gat nyaadu kɛnɛ gaat gaanku rɛy dɔŋ bi dɔŋ dan wä ben. Mi wee wä ben ruacdu bi lat ji̱n ɛ ŋa? Ɔ la ruac ji̱n ɔnu. Ɛ? Ji̱n mi a ci dui̱r in duŋ cɛ jiäk mëëdan. Ɛ jɛn ji̱n cɔw wee go̱o̱rä pa̱ny kɛ töny dɔ̱ŋ. Jɛn ji̱n cɔw wee kua̱ go̱o̱r pa̱ny. Gat ɛmɛn ni nyuuri gɔaa. Jɛn ji̱n cɔw wee go̱o̱rä pa̱ny duŋ cɛ jiäk. La dum. Ci li̱w kɛ ŋuä. Ci li̱w kɛ your dignity. Kɛ ji̱n keni ram mi go̱o̱ri mi nhɔki keni jɛ kɔn jiäk. Ca ji̱ bi cɔl i̱ ciek nɛɛni diaal. Ji̱ ŋa̱t kɛn bi ciek nɛɛni diaal. Ya wi̱c lɛny, wun wi̱c lɛny. Ya ci wut wi̱c lɛny, wut thil mi̱em, sorry. Wut thil mi̱em. Duɔ̱n ca lat jiäk la thok, I'm sorry. I'm sorry. Ɛn kɔn ɛ brown la nɛ diaal cɛɛt ɛmɛ. Kɛn a dhɔl ti a guamɛ ti a guic ɛn a guamɛ ni ti a diaal la ni tɛn. Ŋäc yɛn ɛ dit la na mut ti ɛn. I don't like nonsense na. Nɛy ti ŋa̱r kɛ pa̱ny nath. Ciek ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ciek gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nyal gɔaa ɛlɔ̱ŋ dhɔru. Ɛn ni kɔ ɛn nyal rɛy dhɔaara nhɔakɛ ɛlɔ̱ŋ kɔn nyɛrɛ ti nɛy dhɔaara kɛɛl. Wuni dhɔaara ku kɛ nɛy honor ɛlɔ̱ŋ. La jɛ jɛ ji̱n nyam mi gɔaa. Ji̱n ti kɛ luaŋ ŋäc ŋuak. Ɛ cäŋ kui̱ nɛy kɛ ti diaal ɛ tɔ̱. You have to honor your community female. Nhök bi jek kɛ ruac ɛ lat gua̱ndɛ jɛ kɛ mɛn bä raar ɛ luaacdɛ. Ci bi wä jiäkni wut ɛ bɛɛr kɛ wut mi ciɛk ciɛk kɛ wut mi sen ba di pa̱a̱t kä jɛ. Thilɛ dhɔl Africa ca lɛt wun kɔ kä Western world. Wun kɔ kä Western world mi ci wut nhɔk cia kulɛ wä kä dɛt bɛ ji̱ kulɛ wä nɛn ni riɛnkä kä bi kulɛ wä guic ni riɛnkä. Jɛ nhök ɛ thuɔ̱k ɛn ma kuäär in wec cany kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱ nyaak gua̱n di̱t bä dɔ̱ŋ ci dɔ̱ŋ. Ci dɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱ mɛ kɛ rööm gan ti kɛ nyiet te raar kɛ thi̱n ti thil kä thil ɛ wäth. Cɛ dee bɛ lat kä weth kä social media i̱ ciek ɛ thil wäth ɛ raan kä thil ŋu bɛ pɛl i̱ jɛn thɔ̱ŋ kɛ lɔcdɛ bɛ naŋ yɛ lɔcdɛ nyuur nyuur bɛ kuic kɛ lɔcdɛ. Bɛ pɛl kɛ pɛl. Ci kɛn yɛ la lat ɛ te te wäth kɛ ti dee thi̱n i̱ go̱r yɛn. That's why ci gaat ro̱diɛn ku yɛr la na ɣeny ni thi̱n kiɛ raar. Kɛ ɣöö kun a lɛ shopping kɛ pa̱nykiɛn. You have to shop kɛ your own body bi thi̱n ku kuany raar bi thi̱n ku raar bi ku la jäl inɛnɛ. Kɛ bi wut mi go̱o̱r thi̱n ku lɛ jek. I̱ yɔ mi ca duŋ wäth ni yɔ bi wäth ku bikɛ rɔ muc kɛ bi mi gɔaa mi ci wäth ku lɛl ni bi wut ku wut nhɔk wäth ku lɛ ben wut mu nhɔk ni wäth i̱ yɔ. Thilɛ mi te lɔcdɛ te ni lɔcdɛ kɛ cikɛn bɛ yio̱w nyɔk kɛ pɛl wi̱i̱ car bi wä jal nyɔk ji̱n nyɛ wee car yi̱n ciɛ wee car. Ɛŋu go̱o̱r kɔn ɛmɔ? Ɛŋu go̱o̱r kɔn ɛmɔ? Ji̱n mi wi̱i̱ ciek bi ku lɛl bi rɔ ku thur. Ji̱n puɔ̱nydu bi rɔ ku thur kɛ kuak puɔ̱ny diaal kɛ cuŋ puɔ̱nydu diaal ɛ kɔn bi rɔ ku thi̱n ciek. Ɛ yɛn ni mɛ ti piny ɛmɔ jɛn go̱o̱r mɛn ɛmɔ. Mɛ ti piny ɛmɔ mi cɛ kuä nööŋ. Thil ram go̱o̱rä. Mɛ di piny ɛmɔ mi thilɛ many tëëkɛ ŋi̱eth ci kɛn kä kɛn a lɔc ci kɛn kä thilɛ ram go̱o̱rä. Mɛ di piny ɛmɔ mi thilɛ jɔw mi gɔaa mi dee riɛn mi gɔaa dee rɛ nööŋ jiɛ tëëkɛ thilɛ ram go̱o̱rä. You need to find nhök ja̱a̱n nikä. I̱ ciek i̱ dan a jiök mɛn nhök a pathari. Ciek ɛmɔ yɛn ɛ dee gua̱r kɛ buɔk ni gua̱r ɛ ciek ɛmɔ. Ba ben kuɛn ɛ nɛy dee go̱o̱r ɣöö nhök ja̱a̱nikä. Nhök i̱ yiɛn cieŋ. Ja̱a̱nikä mi cieŋ na ro̱o̱diɛn kɛ jɛ. Nath nhök i̱ scammer ɛmɛ. Mucä kɛ yio̱w. Duel kɛ gua̱a̱mɛ kɔn ji̱ West kɔn ji̱ America la nɛn ni ɛn duel ɛ ya rialikä. Ɛ duel mɛn ti go̱o̱r kɛ wuni. Ɛ duel wuni ti go̱o̱r kɛ mɛn bi rɔɔdu register thi̱n. Bukɛ yiëë kukɛ your ID ba yuk lɛt kä mi go̱o̱r bi luny jɔk cua bi kul wee kɛn ɛ lɛn mɛn kɛ yɛ yak lɛt ta̱a̱ mɛn. Kɛ ɣöö wɛy ɛn wäkɛ mɛn lɛt kɛ jɛ bä. Ciɛ wɛy mi gɔaa. Gɔaa ni ciek mi li̱w. Rɛy nhöökä mi känɛ kɔn jek. Kä ciek mi li̱w kɛ ɣöö cɛ rɔ gɔ̱r handsome mi ciɛk ciɛk mi bäär mi thil a lɔc. Kɛnɛ riet jɛ kulɛ kam ji̱ ji̱ tëëkä. Tomorrow bä rɔ ben pur bɛ ti kui̱c bä lat. Duɔ̱ɔ̱r ruac yɛ gat. Kä ruac ram mi math kɛ kaŋ. Kä ruac yikɛ ram tëëdi. Yɛn dee yɛn ŋa̱r kɛ mɛn di kɛn dak wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ community. Nyi dee a bakä kɔn. Ci kɔn a agree puc inhɔk kɔn. Ɛn ɣöö banɛ kuɛn i̱ wuni. Ti te kɛ thuni kuɛn kɔn wut mi ci rɔɔdɛ moc kɛ thu cɛ rɛ mi jɛn decision in canɛ mɛk. Jɛn wec canɛ la lɛt. Kuɛ jɛ mi jɛ lotdɛ mi jɛn kui̱c kɔn mɛ go̱r kɔn banɛ gat i̱ jäl i̱ puc. Ɛ nyɔk canɛ go̱r wut mi tekɛ wuɔɔk mi la wä kä jiɛm. Six pack. Bɛ ji̱ kumɛ wuɔ̱ɔ̱p yɔɔr rɛy köl mi ji̱n wi̱i̱ lät bɛc wi̱cdu kä bɛc mi̱emku kä mɛc bɛc ɛ bɛr wɛɛr kä yɛ bi cɛ i̱ bi kap ɛ jɛn ɛ ji̱ la̱a̱n di̱i̱t i̱ bi la pek ɛ gua̱c i̱ yuɔr thi̱n. Ɛ jɛn nɔŋ ji̱n yieen ala ka bɛ kɛ jiɛm. Jɛn a go̱o̱r kɔn. Mi jɛn a go̱o̱r kɔn nyi di kui̱c kɔn ma go̱o̱r kɔn. Ce̱tkɛ mi go̱o̱r kɔn dhɔl. Kɛ ɣöö kɛn dee kɔn go̱o̱r relationship kiɛ dee relationship du dee ri pa̱a̱ny ji̱n. Ɛ canɛ ro̱o̱dan organize kɛ dhɔl kɛɛl ɛn ɣöö banɛ te kɛ mi cɔal i̱ dating line. Mi banɛ cɔw banɛ kɛ ɣöö go̱o̱r thi̱n mi canɛ jɛ lat nɔmɔ nyi di kui̱c kɔn mɛ go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö ca kɔn cɔl i̱ cuk mama ni ka̱n cɔl i̱ nyiɛ kɔn. Kui̱c kɔn mɛ go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö ji̱n you have to find your true love. You alone. Ji̱n kärɔa, ji̱n kärɔa, ji̱n kärɔa la dikɛ ni jɛ la ram kärɔa dɛ nhiam Kuɔth Nhial. Ji̱n ni kärɔadu pa̱a̱ny nhökdu. Pa̱a̱ny mi bi ji̱ naŋ rɛy tëëk mi gɔaa. Ɛ bi jiök i̱ ruut mi nhɔk ji̱ jɛ nɛ ɛ bɛ gua̱a̱r i̱ piny ɛ bi jiök gɔ̱r i̱ piny rɛy dɔk thumɛ ni ku mi nhɔk ji̱ ɛ nɛmɛ kä ɛ nɛmɛ kä ɛ nɛmɛ wi̱i̱ wä ba i̱ luɔc jäl kɛ jɛ kɛ jäl wun. Ɛn ci yɛn ŋa̱c ɛ tɛɛ dhɔr ci kä lun jɛ nhɔk kɛna. We have to be careful kä ram ɛ kuɔ̱k kɔn ɛ det. Ji̱n go̱ri wut mi tin bɛ lat bɛ ŋa̱c ɛ wut. Make sure bi tɛth mi ci ruac kɛ wuni jɔɔ duel kɔn yit ruac kɛ wuni jɔɔ duel. Tëë dhol li̱t kɔn yil ruac ɛ kä, okay. Cɛ jiök ji̱n. Yeah, ci kɔn kitchen, Sarah, ci kɔn kitchen dee share kɛ wuni. Ci kɔn kitchen dee share kɛ wut, ɛn ni mi ti lɛt bɛ rɔɔdɛ lɔ moc kɛ kuan. Mɛn tɛmɛ kä Western world bi kuɛndɛ rialikä kɛnɛ gaatkɛ bi lath kä fridge. I̱ yɔɔk kɛnɛ gaatkɛ bikɛ ro̱o̱diɛ lɔ thol kuɛn, but mi ti thi̱n bi dhil thal kuɛn, kuankun bikɛ thal kä fridge bi moc kɛ kuɛn. Bɛ teni wi̱i̱ kua̱a̱mdɛ ni nyuur kädɛ gui̱cdɛ ni kɛ ti bi̱i̱dɛ mɛn mɛ ji̱ kua̱n lath kä table ɔ. Kɛnɛ duriɛŋdɛ bakɛ bɛ lɛl ɛ jɛn nyuur ɣöö jɛn ɛ wut kä wut ɛ lat kä nɔmɔ ɛ wut ɛn tekɛ lɔc wut kä ci wut tekɛ lɔc ci kɛn kä. Wut ɛ tekɛ lɔc luɔny. The lion. A lion man, a lion husband. The family founder. Family founder. Jɛn a lat kä nɔmɔ. Ram mi ŋäc jɛ ɛ jɛn the founder dhɔrä. Mi jɛn wee rɛy köl kɛ yɔ dee jɛ köl ci pap a gɔaa. Thilɛ cieŋ mi thɔl wee bɛ wut wut bɛ jɛ luäŋ kɛ treatment cɛ dee tuɔɔk. Kä treat jɛ kɛ mɛn dee lɔcdɛ kɛ mɛn cɛ lat kɛ mɛn ŋäcɛ kɛ ŋa̱thɛ kɛ rɔɔdɛ kɛ nhökdɛ kɛ rɔɔdɛ. Guɔ̱ɔ̱r kä nyitdɛ ɛn kɔn ɛn ŋuɛn ɣöö dee raan cieŋ kä rɔɔdɛ thil cɔw dhɔn cɔw dee pual kɛ na ti. Ala ɛn buk ga̱a̱c guiɛcä jɛ kɔn dee kɔn te baŋ thil cɔw. Kä nhɔakä jɛ cɔw kɔn ti kä Western world, Canada kɛnɛ Australia. Gɔw ni kɛn kɛ ci raan ji̱ bi bi thi̱n puɔ̱nydɛ. Wuni tin ŋäc mɛ ci ɣöö te kɔn kä Lɔw kɛn ŋäc kɛn ŋɔak. Nɛy ti ci kɔn däkä kɛ köök kɛ nɛy ti thil luɔt. Ŋäc kɛ ruac ɛ leny kɛn dhɔl. Mi ɛ leny bieyni. Kɛ bieynikiɛn ci kɛn kɛ läth kɛ cɔɔp. Läth kɛn kɛ köök kɛ kuakiɛn lot kɛn jɛ. Lät kɛn ka kä truck ni truck driver ci raan gaat kɛ kɛn ciek kɛ cɛ kɛ ba̱ny piny. Kɛ ɣöö cɛ wä hunting to bring food home. The lion husband. Jakä mi cia la wä yɔl. Thi yɛn ni chemical. Kuɛ hunting. Jakä mi cia la Alaska mɛyɛ kɛ rɛy ci rɛy kɔc. Kuɛ hunting kɛ family dɛ. Cɛ tekä social media mi cɛ tek bäni tɔtɔ. Ja rɛy lat kä company. Kɛ two or one and a half job. Kuɛ hunting kɛ bɛ kuɛ nöŋ cieŋ kä ciekdɛ kɛnɛ gaatkɛ. Cɛ tekä website searching for the sugar mama love. A man in Western world is a king. Mi ŋäc ma lätdɛ. Cäŋ ci tha̱a̱ŋ kɛn da̱k na ji̱ kɛ jiɛŋ kɛn. Kuɛn kɛ ji̱ kɛ ɣɔk ti kuɔt ti tekɛ wi̱c. Ji̱n yɛn a gaat ku diaal. Bɛ ji̱ kuɛn a thil question. Kä thil backup. Bɛ ŋuɔk ciɛ mani cɛ ciekdɛ nhɔk kɛ gaatkɛ. Cɛ bia ciekdɛ. Bɛ ji̱ kuɛn kɛ ɣɔk diaal. Bi na ga̱a̱c bi gat rɛy dal a guic nɔ. Hä? Ŋa kui̱c ŋa ŋa lɔŋ yɛ kuɛn i̱ ciek i̱ dan mi kuɛn i̱ ɣɔw wä dhiec ni lɔ kuɛn i̱ ɣɔw di jɛn dhiec duɔ̱ɔ̱r ri̱th in kan kuɛn i̱. Nyuth ni na ɣöö di, huh? Yes, we don't want to lose our culture. Our culture. Ɛ jɛn nyuth kɔn wä kɛ naŋ. Ciek rɛy dhuaar nyuth wä bä rɔ humble nhiam ciaadä. Mi ɛ wut ɛ wut. The lion husband, lion heart. Wut ɛn tekɛ lɔc loc, nɔr wut lɔc cikɛn, wut lɔc cikɛn. Na, nɔr wut ɛ lɔc cikɛn, bi na bi jiök, bia dee diŋ la cuk ma man dɔŋ, man bä dɔŋ. Ciɛ man buk ala ni ruac thuc, ɛn a biɛt. Ɛn cɛn go̱r ba lɛ cop lɛ ri yɛ, ji̱ ruac ci lat, ɛn ci ruac gak, wala nhak ɛn lo̱k ni ma lat ɛmɔ, ba guic ni lɛ. Ɛn ɛ tekɛ my life remote control. Ooh, ma ciaŋ thil luɔt ɛmɛnɛ. La ram mi dɔ̱ŋ la rɔɔda lɛl, la rɔɔda kok remote bɛ wee ji̱n bɛ ji̱ tuany. Stop. Bɛ ji̱ pause. Bi gut te thi̱n ɛ guam i̱ wee lek. Jɛn i̱ mi jiɛk lat ɛnɛ. Yo. Dhɔl. Ci yɛn bi da̱k ɛ nyiri tin ci yɛ kuɛn. Duni ɔ gɛr ɛ tik dun. Bi ciek du jɛ ŋa̱c ji̱ tëëk cɔw, ciek ŋäc ji̱ jɛ tëëk cɔw. Kɛ ti lät cɔw dä kɛ. Ciɛ bi nöŋ ji̱ tɛɛrä. Ti la mɛn dä kɔ̱kiɛn. Bɛ luɔth la ciek mi gɔaa ba ya, bi raan a lar ɣän. Go̱o̱r, one day mi wa kuɛn, wan a gɔaa bä kuɛn ni cɔw, mi ci cɔw nyi ŋuŋu. Jɛn a go̱o̱r nɛ. Cɔw nyi ŋuŋu mɛn gɔaa dan a luth rɔɔdɛ mi ŋäc ŋɔak. Ci raan a go̱o̱r dee a la lät bä nɔmɔ kä yɛ. Mi cia nyit ku kuɛn walɛ, cikɛ yɛ nhɔk kɛ ɣöö yɛn, cikɛ yɛ accept kɛ ɣöö bi yɛn ɛ cɔwkiɛn. Make sure ɛn ɣöö mi ciek mi ci da̱ŋ ni wen. Ŋäcni jɛ ɣöö nɛnɛ jɛn tëëkɛ buɔ̱ɔ̱t te lɔcdɛ ti bi ben muɔr. Jɛn kɛnɛ gaatkɛ bikɛ bi naŋ rɛy tëëkä mi gɔaa. Mi ken kɛnɛ kɔn jek. Mi kanɛ kɔn lat yɛ mɛn ɛ wi̱i̱ ɛ go̱o̱r tɔ. Kɔn an a guic mi kuɛn ji̱n wi̱i̱ kuɛn kä Africa. I have to set my own rule, okay? Ɛ ŋi̱c ŋu. Bi ɛ cieŋ nana. Ka di bi cieŋ nana. Nɛm bi jal lɛ di. You have to work a four job, okay? Ɛn go̱o̱r ɛ bä wä duɔl gɔ̱r bä. Okay. Ala rulu ku bikɛ lat ki ci jin kuɛ jɛ di kɔn lɛl na mɔ. Wut tɛn wut. Wut. Ɛŋu mi lot wut dɛ. Ɛŋa mi tuɔk wee bi naar wut diɛ nhɔk ɛ wut. Ni rɛy kakä ni ciek ëëdan ëë ca ciek cak. Ɛn cɛn a go̱rɛ bä Kuoth, jiök i̱ ci ji̱n i̱ ca ciek cak a nyɛt wut, but ciek ca cak a nyɛt wut. Anyway, i̱ mɛ ya ciek i̱ cak a nyɛt wut kɛ. Tëëkɛ nɛy ti yɛr a gua̱a̱ mɛn kä message ri. Wakɛ mi lɛŋɛ mi ci wa nɛn ri kä ce̱t. Wec mi la tëëkɛ group jiäk kuc i̱ ca lɛy. Nɛn ɛ wa ci nɛn Mandɔŋ ŋa̱th thi̱n kä kɛ nɛn Mandɔŋ ala thuɔ̱k nɛn te nhɔakɛ. Ala ɣöö ni mëë ca Ip ca ji̱ cak. Gua̱a̱th ëë ca Ip ca ji̱ cak thi̱n mëë ci Adam mëë jɛ keer. Ciö nhök mi känɛ mi jek rɛy tëëkädɛ ciö jɛ pa̱ny rɛy pua̱nydɛ kɛnɛ feeling mi känɛ mi jek. Rɛy leyni diaal tëë ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m jɛ. Ciö rɔ jek ɛn göö ci Kuoth ɛ läth kä mi göa mi ca honor kɛ jɛ ciö ciekdɛ cu nhɔk. Ɛmɛni mëë ciö accept ɣöö bakɛ tuɔk raar kɛ rɛy kak. Do you know how to find the love? Ɛŋa nöŋ nhök ɛni? Ɛ wut ɛmɛn tuɔ̱ŋ nhök. Ɛ jɛn the family founder. The love founder mɛ jiök ciek nhɔakä ji̱. Kɛ wut la jiɛn ɛ jɛn bɛ wä kä ciek. Ɛn cä ji̱ nhɔk ɛŋu ci nhɔk kä ɛmɛ, ɛn nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ, kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. I̱ yɔ ji̱ nyi ŋuŋu bi ko̱o̱k guic thi̱n, ɛŋu diaal kacɛ, ɛŋu ci diaal thuɔ̱k ɔ, okay, ŋuŋu ɛ, mi cɛ lat thi̱n ɔ, a kua̱ nhɔk. Bi ku go̱o̱r ɛn ɣöö ca wut, ca lɔc wut kä dumɛ lɔc kɛ ji̱ nɛ, bi lɛ wä lɛ la lɔc man pɛlɛ. Bi ku riɛt thi̱n la lɔc mi gɔaa. Kɛ ɣöö bi cu la̱t ni thi̱n kɛ luɔt. You can find love kɛ street. You look so beautiful. I don't like, nakä ta̱a̱ tek nakä Facebook, mi ci picture la, you look beautiful, that's it. Nɛ mɛni. Ɛ mi ciali content to support your friend, that's it. You look beautiful. Bi raan jiök, you look beautiful. Ŋäcɛ jɛ ram mɔ ɣöö ci jɛ luɔt. But mi ci raan ji̱ wi̱i̱ car, you look beautiful. Ah, I don't look beautiful. I don't know that. This is my number. Okay, give me your number. Tik, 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 tik. Bi ni kɛn. Dɔ̱ŋ ba yo̱ lar kɛ la dɔl, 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 dɔl. Amen. Ciek yal thɛɛr luaal lat ti gɔw lɔ. Ɛ jɛn i̱ cɔwdu luäk ji̱ kɛ ciaŋ kä ŋuani mi gɔaa rɛy dhuaaru. Yɛn mɛn ɛn ɛ tɛn kɔn cuk mama ni cak ruac kɛ wuni jiök duël yɛn. Ti la pɛk ci mi̱th kɛ kuan kɛ. La kɛn te rɛy nhial raan te jɔw duël bi turä. Bi raan ni jiök ni ji̱ ciɛ pal nhial pan. Ku wä dɔl jɛ. Kɛ ji̱n ku la pal ɛ ja̱ ni ji̱n. Ŋäc ji̱n yɛ ɣöö you test him very good. Okay. I think I lost man a lat ɛn kɛ cä kam ɛn ɣöö kuɛn. Wut ɛ jɛn a pa̱a̱ny nhök. I know I lost. Ɛ jɛn a pa̱a̱ny nhök. Ɛ jɛn a jak nhök kä ɣöö bɛ te rɛy dhɔaarä. Mɛn diaal pɛr kɛn. Ciek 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 kɛn ciek bɛɛr. Ciek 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 kɛn ciek dhok dhok. Ciek wi̱c lɛny kɛn ciek tekɛ mi̱em. Ɛ jɛn ciek ɛ kɛɛl ɔ mɛ nööŋ gat. Mɛn go̱o̱ri kä jɛ ɛ ɣöö ci lɔcdɛ kɛnɛ nhökdɛ ci jiök nɛmɛ jɛn nhökdu, nɛmɛ jɛn ciëëndu, nɛmɛ kɛn kuaku. Ku nyuur thi̱n nyamɛ di̱t bɛ ciek bɛ kɛ cuuri nyi rɔm ni gaatkɛ dee bi ni ɛ gaatkɛ tɛn lɔcdɛ kɛ gaatkɛ. The king. Ca wä hunting. Duɔl bi ji̱k ca clean bɛ kuak diaal ca ka yɛl ka. Nyi di if we lost. You love the glasses? Oh, thank you, Chonya Jack. Thank you so much. Kua buli ji̱n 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 ŋuŋu kɛ cä ciöt dee lar am kua buli ŋän kɛ meth jɛr dee nɛn ca la nhak la nhak. So John Teny wec tëëk mal ca dee lar wec thilɛ jɛ mal wec tëëk mal. Ɛ jɛn mal wec ɛmɛ kunɛ la latdɛ. Ɛŋu la DRL mean? I don't know what DRL mean. Ɛn a pala kamɛni. Cia jiɛn a la bia jiɛn bi luny thi̱n. Tëë ti kɔw ti a kan cop thi̱n ni. Kɔn wä la nhɔk ni kuëth mi wa kuëth lɛ bikɛ ben kɛ ben jiɛk bä teni kɛ 300 pi. Kɔn ɣän ta̱a̱ kɛ 8.7K. Mi wa kuëth bikɛ ben kɛ diaal ram bi duɔth bikɛ na pɛlɛ mɛ lɛt kɛn bikɛ cieŋ ni bɛth rɛw ni kɛ buk kɛ kuëth ni kɛ nhɔk kɛn kuëth a. Ram ɛ wut yal nuɔri ni kɛn ci dor yal nuɔri kɛn ciek de kɛn. Nhɔk kɛn mi jiɛk ji̱ tëëkɛ la ɣöö kɛn. Thilɛ mi liŋ kɛn wec tëëkɛ mal. Mal la ji̱ wec ji̱ jɛ lat kɛ mɛ. Ɛŋa ji̱ cieŋ mi thil dhɔr mi thil nhök mi nɛn ɔ cuŋ ɛ tuɔl mac dee mac kuany thi̱n. Ɛŋa ci dhɔr mi thil ji̱ kɛ luth ɔ. Ruac Kuɔth jiökɛ na i̱ wut bɛ ciek dee dhil nhɔk ciek bɛ cɔw dee dhil luɔth. Ala ciek nhök ɛn ca nhɔk ɛ tin ca ka̱mä ti la nyiŋ nhökä kɛ jɛ kɛ kɛn bi cɔw kɛn bi kul jakä bi cɔw dee bɛ luɔth kɛ jɛ ɛn. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ku ram ɛ biël ɛ gua̱a̱dɛ. Mi lät ikä kɔm ben yɛn raan ba jiök lät ni kui̱c ɛmɛ, lät ni kui̱c ɛmɛ, bi kui̱du lat, bi ŋak kui̱dɛ lat, bi kui̱du lat. Ji̱n bi kui̱du lat, ji̱n ci ciek wut bɛ kui̱dɛ bɛ lat. Yɛn naŋ rɛw diaal ci wi̱c ba lat te ram la gua̱n kac kä kɛ cieŋ yɛn raan cia yiëë cia jɛ mat kɛɛl. Kɔn nyi dee wä kuɛn kä Western world kä Ethiopia dee ram mi can yiëë mat ŋa̱c jɛ tha̱a̱ŋ nyiëë di cikɛ yiëë mat. Tëëkɛ nyi di ti ŋäc raan mɛ go̱o̱rɛ jiɛ tëëkɛ dɛ. Mi ci kuɛn kɛ wun mi luni ɣöö nɛnɛ. Mi ci nhɔk kä kui̱c ɛmɛ lɛl ɛ bi ŋi̱eec. Ala dhɔl ti ti ci kɔn kuɛn ɛ cuɔn kɛ däk. Ŋi̱eec ni kɛ. Duun ɔ dhɔl mɛn bia ŋa̱c. Kɔn ci nɛy ruan ɛ wɛy kɛ wun Western world. Leny kɛn yɛ kɛ anything. Dress up. Mi ɛ bɛɛr di yɔ kɛn i̱ di yɛ ŋi̱eec. Nyin ka̱ny ni kun a gɔl kɛ ko̱ kɛn a nhɔk yɛn kɛ la mɛn ka la. Luɔt ni. Mi kɛn yɛn a thil cɔw kɛ thil ri̱ŋ thil mi tuɔɔk a yɛ yɛn kɛn. And I feel sorry kɛ nyi di kuɛ mi tuɔɔk kɛ. Anyway, a cɛ ruac thin ama. Amen. Ca jak star. Thank you, Rebecca. Thilɛ mi jiɛk kä wuni ti ti rɛy wec kɛnɛ guamɛ te kɛn kɛ ti diaal. Wänɛ na kɛ ɣöö mi kin ma go̱o̱ri ji̱ guamɛ bi lɛ kac kä Africa. Kɛ bi ŋi̱eec. Diɛrɛ jiɛkɛ. Yɛn liŋ mɛ lat. Mi ciɛ kulɛ nööŋ wi̱c gua̱a̱mɛ bi kulɛ bi rialikä. A nya Jerusalem. Okay. Bi thal kuandä gɔw ti bi wut, bi bɛ kulɛ ben active wut kɛ jɛ. Mi wa thiec kɛ yɛ, wa active wut kɛ min ci yɛn dee ŋa̱c ti. Kɛ yɛn wunä. Puɔl yɛn mɛn ti ci dap ti man wunä. Nyiɛ man wunä. Kɛ wee ci raan a lar ba ciem thiɛk thiɛk bɛ tekɛ cɔw bi yɛn bi ruac kɛ kɛ ci yɛn kɛ moc kɛ project. Lueek röödun. So mi cɛ ku ben yɔ nyam mi di̱i̱t bɛ ji̱ ku thal kuän kä bɛ ji̱ a moc kɛ juuth mi dɔ̱ŋ ya̱ thi̱n. Bi ku wee nɔmɔ ci jɛn go̱o̱rä go̱o̱rä pap ba ji̱ jiäk pap. Ca math a wut. Bɛ yi kul bi jakä bi ji̱n a wut mi gɔaa, bɛ yi kul bi ji̱ rialikä, then bi te wä, bi te ri̱ŋ mi ŋi̱n ŋi̱n mi gɔaa. Then bi te kɛ lɔc mi puɔth puɔth mi dhok amɛth mi yɔ wee a tɔ̱ jɛ nyam a diet bɛ ya ŋäc yɛ wi̱t a lath wut kä lɔc wut kä. Yɛn cua na go̱r. Mi ca yɛ nhɔk. Ɛ ca yɛ nhɔk kɛ ta̱a̱n tekɛ yɛ. Cua ŋa̱r kɛ yio̱w nyieendi. Mɛn lɛm puɔ̱nyɛ bä wä thi̱n ala yio̱w tin kuɛn kɛ yɛ. Bɛ jekdiɛn. Ciek tëëk a gaat pɛy dee kɛɛr. Pɛy biɛl kɛ kä rɔaadä. Transportation dɛ. Kɛ ticket dɛ wä dɛ kä Africa. Kɛ hotelun. Kɛ kuändun, kɛ kuän gaan muɔɔr, kɛ yio̱w man di̱t, kɛ yio̱w man cia, kɛ yio̱w cia caŋ, kɛ yio̱w nyiäŋni. Nɛy tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r kɛn ɣöö ba kɛ ɣa̱a̱n nɛr, nyi̱t tɔ̱tɔ̱ cikɛ community rial kɛ mɛn tɔ̱tɔ̱ ni pa̱nykiɛn go̱o̱r kɛn ɣöö ba kɛ ɣa̱a̱n nɛr ba kɛ pa̱tɛk. Ci yɛn kɛ dee luɔth kɛ kɛ. Cäŋ ɛ man kɛnɛ gua̱n ciek ɛ guil cɛ cie man ciek ɛ guil cɛ dee cuk kut cieŋ man kɛ ɣöö jɛn pa̱ny ɛ ɣöö bɛ tekɛ cɔwdɛ ba jɛ luɔth ba cieŋ mi thiɛk thiɛk. Jɛn ba jɛ ŋa̱c rɛy community kä cɛ tekɛ cɔw kɛ ɣöö cieŋ bi thil cɔw dhɔl kɛ jɛ. Bɛ ti diaal ɛ tɔ̱ bɛ kɛ la̱th bɛ kɛ put in together. Kɛ ɣöö wëë kut wut kä wut dee kula jiöŋ kula lätni ji̱ kä ŋuak. Kula lätni jɛ kä ŋuak. Kä lɛl ɛ ben jɛ raar ɛ walɛ. Bɛ ji̱ bi lɛp piny jɛn, bɛ ji̱ bi lat jɔ̱ɔ̱r jɛn, bɛ ji̱ bi cɔl ji̱ cuk mama. Bɛ ji̱ bi cɔl cuk mama. Kä jiök ji̱ cä ilɛ project. Nyi di tin te kä Western world tin ci project gani, project gani, project gani ci yɛn ku yɛn support kɛ wä ba bia organization wä bia jɛ lat kɛɛl, please. Please, guic jɔɔdɛ nyɔk. Mɛ ŋuɔ̱c kɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱k ɔ daa mi cok mama ni wä na nyieeny kɔɔriɛn. Mɛ wä na kä jiɛmɛ ni kɛ jɛ ni wä na nyieeny thi̱n. I think ɛ wä na nyieeny thi̱n kɛ bi wut kulɛ tekɛ wuɔ̱ɔ̱k. Kä wuɔ̱ɔ̱k te lɛ diɛn kɛ thilɛ kɛ luɔtdɛ mi ciɛ wut nööŋ kä West, ci dho̱l nööŋ kä Western world mi cieŋ jälɛ kɛ six pack. Thöl kɛ jiɛ gatdɛ diɔ̱ɔ̱diɛn. Kɛn mɛn dɛwdɛ ni wä thi̱n kɛnɛ mɛn ŋutdiɛn kiɛ ba ji̱ bikɛn yu pal nyimandiɛn bɛ pi̱mɛ ji̱ jɛn. Mi jɛn dɔ̱ŋ ku yɛ rɔ̱dun work out, ku yɛn tekɛ work out kɛ jɛ kɛ mi wa wä cok mama naŋ dhɔrɛ yɔ bä ca bi lɔ piɛm gaatkɛ. Piɛm kɛ ji̱ mɛ kui̱niɛn. Ɛ kɛl mi ŋäc yɛn ɛnɔmɔ ti. Box ya bi yɛn thi̱n yɛ lɛt. Tëë wut ya piɛm kä social media guamɛ jiɛk jiɛk la ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn ŋäc jur ŋɔ mi ca̱r dɔ̱ŋ bi lɛk. Ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö yɛ ben cɛ gaak kɛn ciek de yɛ raan cu pat. Ci ciek cu ɣaak raar kɛ jiök yɛ cu nyieny kɛ wä raar la dhɔl. Tekɛ ŋa̱r kur kɛ kɛn nin gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Mëë dhɔl kulɛ ben ɛ kɛ naŋ rɔ nɛn kɛn man yɛn piɛm kɛ cukɛ kɔn bo̱k ni wi̱c gua̱ndi̱t kɛ kur. Mëë ku gua̱ndi̱t lɛ wä piɛm man di̱t ciö na kulɛ yɔc ɛ jɛn. Ji̱n ba ji̱ nööŋ kɛ ɣöö ji̱n ci yiëë ku yi̱k thuk kä jiäm. Ɛ ji̱n ci rial kɛ ti kɛ six pack. Football kɛnɛ soccer kɛ basketball kɛ jiäm baaŋ kɛ running mi a tekɛ gaat kɔni. Cɔl kɛ mɛ muɔt dɔŋ i̱ kui̱ci ciöt mi li̱w ni wal cu lat i̱ kui̱ci luɔt. Cua ŋa̱r kɛ man i̱ wuni. Mɛn ɛ poth yɛn kɛ tekɛ gaat. Mi wee wi̱i̱ a nyal i̱ yɔ pälɛ ji̱, pälɛ ji̱ i̱ muɔn ŋuäni gat dhol dee tekɛ yiey. Ɛ mi jɛn muc yɛr wuɔk ɛ jɛn muc cuarɛ muc kɛ wuɔk ɛ wä wi̱i̱ yɛn nyieny kɛ cuk ma man kɛ rɔ muc kɛ wuɔk ɛ ba i̱ piɛm dhɔl guam ba i̱ piɛm gaat kɔ. Ji̱n kuc ɛ control bä guic jɛ lɛ ji̱ jɛ bɛ i̱ piɛm yɛn naŋ rɛw kɛl guic yɛn i̱ pikä. Ɛn ɛ kɔn gaan nuɔ̱ɔ̱ri. Cuanɛ rɔ̱dan muc kɛ buar dhɔl mi ci nɛ jiäk wakɛ yɛ kuɛn cakɛ yɛ nhɔk. Kɛ ɣöö bi yɛn ɛ cɔw. Kɛ ɣöö wut mi ca wut. No matter what ba dhil kuɛn jɛ ri̱th ɛn a luɔt kɛn ɛmɔ. Cua ben raar kɛ mi ce̱tkɛn ɛmɛ tiɛɛt ɛ rɔ̱dun nyɔk gat wec. Te diaal yɛ kɛ lat wi̱i̱ dhɔɔl diaal tiɛm ba la̱r ji̱. Ji̱n thil lɔc. Can liŋ a wa ca ji̱ ɣɔr. Kɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ lɔ kam Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök ram mi tuɔɔk nɔmɔ bɛ lar tëë kɛ ɣöö kɛ Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök tëë duer alɔ. Ala kɔn cuanɛ do̱dan moc kɛ duer nyit mi jɛn bi yɛn kuth ɛn cɛn kɛɛr ɛ kuth kɛ. Gaat kä bikɛ kuɛn kɛ gaat wec mɛ yak jiök mandun jiɛk ɛ thil mi ɣän ca kuɛn. Ɛ wa kuth. Nɛmɛ thimɛ go̱o̱r kam Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök thi̱n kä thimɛ go̱o̱r bi Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök rɔ̱diɛn kuth thi̱n. Kɔn nɛmɛ nyit i̱ buaran nyit i̱ kɛ kɔn dee bi ruac jɔk Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök kɛ cieŋ wuk kɛ cieŋ kuɛ buaran kɔn mɛn. Ɛ buar cieŋ mi tekɛ cɔw ruac na ko̱ tekɛ nyiee man ti kual lɛ piny. Ɛ cäŋ ɛ cieŋ mi te nhiam ciaadɛ kä lɛp kɛ nyiee man kɔŋ piny ci lɔcdɛ cɛ dee tɛth thämi no̱o̱ŋ ɣöö banɛ rɔ̱dan ben bi lɛl i̱ yɛn cieŋ akɛ lɛ yɛn ɛmɛ lɛ yɛn a lɛl ɛnɛ. Gat wec ji̱n min lo̱o̱k kä ji̱ jɛ nɛ. Gat wec ka̱a̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r thor gat wec ɣöth. Sorry kuäär lat ni gat wec ka̱a̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r. Ala ɣöö. Ala nyin kä lan ɣöö ba lat kɛ dual ɛ tök. Anyway. Yɛn mi cia ruac yɛn naath ruac ɛ lat yɛn ala wi̱i̱ kɛ mi cär jɔɔdɔ. Mëë da̱ŋ dhɔl di kɛ jiök wanɛ kä media kɛl dee kä bi ruac ala gaat nuɔ̱ɔ̱r ca bi ruac ala gaat cie ŋak nɛ mi te mi go̱o̱r gaat cie ŋak thi̱n kɛ yɛn. Mɛ bi jiäk bi gat nuɔ̱ɔ̱r kä jɛ kɛl lat kä community nuɔ̱ɔ̱r lat ni jɛ kä community nɛn diaal. Yes. Mɛ ba lat ɛ gat kui̱ cieŋ ɔ ɛ gat Pangak ɛ gat Bentiu. Ɛ gat Gaa-jiök, gat Gaa-jaak, gat Lɔɔkä. Lät ni ji̱ yiɛrɛ ni community dan kɛ ji̱, you welcome. Lät ni jɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Thilɛ mi ni ɣöö cie ŋak. A dee kɔr rɔ̱dan kuth ki jɛ banɛ rɔ̱dan mi pal. Cɛ gɔaa. Jiɛk ɛn ni lueek ni yɛ. As a nyiema. Ɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r ben mi ci nɛmɛ guic ni wee dee kɔn rɛy ki jɛ mɔ. Thil mi go̱r ɣöö cie ŋak mi ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ya mi duŋ nuɔ̱ɔ̱ri, we need to be careful kɛ banɛ rɔ̱dan kuth kɛ ɣöö cie ŋak. Mi ji̱n cieŋ mi ruac mal yuth ɣöö tëë cie ŋak ti bi puɔ̱ny ni kɛ kä dɔ̱ŋ ben na raar kɛ ɣöö mɛn diaal dee go̱r ɛn ɣöö duŋ dee ri lɛ mi guic bɛ. Ɛn ɣöö lueŋ nɛy tëë la kɛ nɛy tɔ gat wec. Ɛ ji̱n i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ ca ji̱ lath thi̱n ji̱n kä rɔaadu. Ji̱n ca ji̱ lath, ji̱n ca lath ji̱ thi̱n, ji̱ lath rɔɔdu thi̱n. Ji̱ lath rɔɔdu thi̱n. Mi jiök ji̱ ji̱n ku jiɛn i̱ wi̱n a lo̱ŋ di rɔ di kɔn go̱r ma dɔ̱ŋ bä ti̱i̱ kɛ ciek kä Western world ciek du ma naan. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ. Kui̱ jɛ ken i̱ kɔn ciek kɛ la ja̱k dhɔn nɔ nhɔakä yiëëkä. A tha̱a̱k kɛ ko̱n nɛk cin mi gɔaa lo̱ŋ jɛn a la cieŋ bä Canada ben ɛn ni. Ɛn nyimaar ni my little sister ni Nyakal ba dhil giep nhɔakä tekdɛ kä social media ŋäc yɛn ci nar nhɔk baŋ thi̱n. So nhɔakä ta̱a̱dɛ lo̱ŋ dee yi kɔn cɛɛt kä jɛ ɛn a wi̱c ɛ ɣöö dee ji̱ moc kɛ advice kɛ ji̱n mi ci tekɛ rɛwdu cäŋ a go̱o̱r mi go̱o̱r ni jɛ. La ja nhɔk in ɛn ɛ bi moc kɛ advice ni. Deri kɔn thiec ɛn ɛmɛ guic yi guay ɛ wan ɛmɛ cäŋ kuɛ project mɛ kuɛ jɛ ŋa̱c kä riɛw jɛ ci jɛ kä project. Deri ram mi dɔ̱ŋ mi la wan mi dɔ̱ŋ dee yi thiec. Nɛmɛ ɣän ca jiök i̱ tëë ko̱ dee wä lat guay ɛ dee lat. Dee ji̱ jiök i̱ wä lat dee ji̱ jiök i̱ cu lat. Dee jiök ɛ ruac ɛmɛ tem ba lo̱k thil latdɛ nɛ kä latdɛ nɛ la ɣöö liŋ li̱th mi la advice go̱o̱rɛ jɛ, advice la go̱o̱rɛ jɛ ci ɣöö kui̱c ŋɔakä. Ci ɣöö kui̱c ŋɔakä. Oh, thank you, God, thank you. La lo̱k ni ɣöö jɛn bɛ carɛ bɛ jɛ naŋ kä rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ɛ kula gɔaa kä ɣöö cieŋ bɛ tekɛ wut kɛnɛ ciek mi go̱r ciek ɣöö tɛɛr ram mi gak kɛn bɛ lat cɔwdɛ mi cɔwdɛ duɔl ɛ dhal bɛ lat ciekdɛ. Ɛ mɛn ɛ ji̱n ɛ jɛn te ri̱th ɛn tekɛ kɔn kɛ mɛn ni bä. Bi mɛɛdu bi jiök ɣän nɛmɛ dee luäŋ di ɔkɛ bɛ ji̱ encourage kɛ riɛn mi gɔaa mi di lar. Kɔn ni thiec bi puɔɔr bi information ci ma muɔŋ la muɔŋ ji̱n wän. Mëë ci ben kä la video jiök na nya kalä mi naan bɛ käp inɛ. Cɛn kɛɛr tɛk run jiɛn bä kɛl cɛn kɛɛr tɛk ɛ gaadi. Energy dan ca lo̱k lo̱ŋ ciɛ jiɛn energy di latdɛ. Mi ŋi̱ci gua̱a̱ la nhök ji̱ kɛ thi̱n. Ci jiɛn wee yɛ di latdɛ. Ŋa̱a̱ jɛ ca ji̱ ɣöt ci ti nyin ŋuan cikɛ bä raar ca lat ji̱ ti ruacni kɔ cikɛ bi lɛ luäŋ a liɛŋ kɛ ɣöö ji̱n gat a luäŋ nɛni ji̱ nhɔk nɛni, we love you. But community du jɛn bi mistake bi lat thi̱n. Kä jɛn a ba ji̱ luɔc kä ɣöö bi mi gɔaa bi lat thi̱n kɛ ɣöö thil ram mi dɔ̱ŋ dee ji̱ luäk gɔl kɔ. Kɛ kɔn dee ji̱ luäk tɔ̱nä. Ca ji̱ bi luäk ja̱a̱ŋ kä ca ji̱ bi luäk ɛ buny ki ba ci ba ji̱ luäk ɛ nɛy ti kɔŋ ti la human being ti dɔ̱ŋ ti kɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn mamaniku kɔn nyiee muɔɔr kɔn your community kɛ ɣöö ji̱n gat mi gɔaa. Ɛ ji̱n gat mi gɔaa kɛl ɛmɛni cɛ ji̱ bath ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ nɛy ti ci duɔth jɔk tɔ nɛy ti tɔ duɔth kɛn jɔk kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɛmɛ cɛ bi gɔaa, cɛ bi gɔaa kɛ go̱o̱r ran nhiakä jɛ, cɛ bi gɔaa kɛ ciɛ man ran, cɛ bi gɔaa kɛ li̱eŋ mɛn community kä jɛ bi lɔcdiɛn bɛ wi̱i̱. Ɛ ɣöö lar jɛ kɔn ci nɛy kɛɛr kɛ bi nɛy cieŋ bi di̱t kuɔn kɛ nhɔk nɛy bak yiëë kɛn cam. And I believe nyiri ti kä Western world ci thuɔ̱k. Ɛn ɣöö dee kɛ jiök pär jiak mɔ giɛn bianɛ kuɔn kɛ banɛ yiëë kɔn cam kɛɛl bä. Now. Ci jɛn wec rɛɛ tuɔɔk jɛ nɔnɔ. So go̱rɛ ɣöö duer ci apologize already. Raan mi ci ma lic lar, that's it. Mɛmɛ kun ɛ ŋot kɛ ruac ma lic bä. Ɛ ɣöö ca lar nɛ bä bɛ raar jɛn go̱rɛ ɣöö bä nyɛ gɛ ti bä kɛ bä ɛɛr kɛ jɛ kɛ tekɛ lɔcdä. Bi jɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ji̱n next time. Gɔaa lɔ. Next time. Ca ŋa̱c jɛn ɣöö cie ŋa̱c yɛ duer cie lar ɣöö ca lat ɛ jiɛk ya gɔaa ram mi ku duer ku jɛ admit ji̱n gat mi gɔaa. Ram mi ku duer admit ɛ cäŋ kɛ gaan muɔɔr ɛ kɔn la lɛŋ kɛ ni ji̱ kɔ yɛn dhɔl muɔŋ yɛn ɛlɔ̱ŋ ci ɣöö lo̱k kɛn ji̱ la kɛn ɛ lɛŋ ni ji̱. Mi ci wä kä jiɛm ci ŋu ci lɛl ci nɛ mi ci lɛl. So mëë dan tëë mi ca dɔl jɛ gua̱a̱n mëë ca ji̱ muc kɛ buɔt dee dan ci na bi jiök i̱ ca muc buɔt dee cä wä nɔmɔ ni ɛ ka̱c nyieth. Cɛ ci nyiŋ a dɔl lo̱ŋ. I̱ nyi̱i̱th i̱ cɛ dee lo̱ny cä kɛ ji̱ ku nyi̱i̱th la lo̱ny mi yi put yi tuiny nɛnɛ. Nyi̱i̱th mi yi kac i̱ ji̱ pat lo̱ŋ i̱ ji̱ gua̱a̱n i̱ nyɛ kɛ tuiny kɛ yi kuk. So bi buk lo̱ny. Cɛ ciɛ wa ka̱c nyieth mëë dan ɛ ɣöö ji̱n wut. Ɛ wut ɛ cäŋ ca yiɛn i̱ cɛ na jiök ɛn ɛ li̱w ni yäŋ bi li̱w ɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ ba kuny. La na jiök ɛ gɔaa la tekɛ dɔl. Dhɔl ɛn ruacɛ kɛ babani. Gua̱n ni kɔn ŋot kɛn kɛ tëk gua̱ran ŋi̱i̱c raan. Kä mi ci guur jiɛn ci thil gua̱n di̱t ŋot dɔɔ raan ci rɔɔdɛ nöŋ kɛth rɛy future kä dɛ kä gaat. Bi ram mi di̱t jiök riet dee puɔth jiök jɛ mi dee mi gɔaa lat mi dee liŋ jɛ min diɛn cɛn kɛ lat kɛ ŋa̱c ŋɔak. But ɛn cɛ lɛn kä mamani lo̱ŋ ti la muɔ̱ŋ kɛ ɣä. Ti gɔw lo̱ŋ ti la kɛn ka lat ti jiök ciek a puɔth nhiam ciaadɛ. Kɛnɛ nhiam man kɛnɛ gua̱n. Duŋ ca kɛ liŋ ni walɛ ka̱n kä kɔn liŋ kulɛ gɔaa kɔ la kɛ ben liŋ a dɔŋ ciɛn kuakɛ lɛ bi liŋ dɔŋ. Mi ɛ ta̱a̱ mi ɛ ta̱a̱ jälɛ ni tɛ dee tuɔɔk ɛ tɛmɛ ku nyuurä ni la ɛ liɛŋ cä dee ji̱th mi gɔaa ya moc kɛ ji̱th gɔaa. Ɛ cäŋ ci kuɛɛni ji̱n kɛ ciek mi leny kɛ run kä tëëkɛ gaak bi ben nhiam guur ɣän ɛ cɔk kiɛk jɛ kä Western world. Tëë yieen i̱di ram mi di̱i̱t bee jiök ram mi moc kɔn nyin kɛ wä ya̱rɛ bi kɔn lam jiäk rɛy dhɔaaran bɛ ji̱ moc kɛ cär te gɔw ti bi yieen nyan a dhomɔ. Dhɔl. Yɛn i̱ cia pɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ go̱o̱p yɛn ɣal ni nhiam nyiëëdi kä jiök ran ciek i̱ ca duɔth ɔnaŋ kä jiök ran ciek i̱ ciɛ ma gaat ɛ tɛ̈. Ciɛ jɛn pɛl ɛn ɛmɔ. Ŋotdɛ go̱rɛ ŋäc ŋɔaani nhiam gua̱nikun. Guur mi go̱rɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi jiäk jɛ bi jiäk ba tëë mi go̱rɛ bɛ thiec kä ji̱ bi nyuur ni piny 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 cu nyuur kɛ kɔm nhiamdɛ. Bi nyuur piny kɛ sur mi nan kɛ biɛnikun ɛ wiɛt wiɛt ɛ ciɛw ciɛw te la dee rɛt bɔ. Kuɛ wä rɛɛt walɛ rɛɛt mi go̱o̱r yi bi nyuur. Uncle, duɔ̱ɔ̱r tëëk mi dhal na duɔ̱ɔ̱r guic yi bi lat kɛ par par. Uncle bɛ ŋa̱c mi ci nyuur piny ci nyuur piny kɛ jɛ tëë mi go̱o̱r uncle bi lar mi ɛ tɛ̈ɛ̈. Kɛ ɣöö ram mi di̱i̱t cɛ ja go̱o̱r ɛ ruacdɛ bɛ yak dɔɔr. La ja lät ram mi ci rɔɔdɛ humble. Dhɔɔl lath rɔɔdun piny. Mi wa ji̱ puth ram mi di̱i̱t wä ram mi di̱i̱t ji̱ la riet mi gɔaa bi rɔɔdɛ pany mi gɔaa kɛ jɛ bi tekɛ blessing. Bi lɔcdu tɛth nhiam ciekdu. Gaat ku pa̱nykiɛn bikɛ pual bi tekɛ tëk mi gɔaa rɛy tëëkä. Bi ji̱n ɛ community leader. Mi cäŋ ka̱n ji̱ kuany ala kuäär tëëk mi gɔaa mi bi la̱t mi bi community dan ɔ bi luäk jɛ. Cuanɛ ŋa̱r kɛ ro̱o̱dan raan la ŋäc i̱ ŋak ɛmɔ. Ɛ ɣän kä jɛn. Ɛ ɣän jɛ mi nɛn i̱ raan nɛn ro̱o̱du. So kɛ kɛn puɔ̱nyni kä te go̱o̱rä dee bi lat a gua̱a̱mɛ. Bi nyimaar nyɔk ɛ jiökni. Yeah, 1990 boys are too much. Cä na cɔl, my beautiful queen. Cä na cɔl. Cä rɔ cɛ Facebook ca update, ca ram page de yɛl, page de ca yɛl, a cä ran de cɔl. Mɛn de lar kɔn nyidi. A ci bä kɛ kɔn ban lo̱dan bi kuth. Ɛn force action, you know, la ɛn Nuɔr kä ŋuan ko ca Nuɔr kä kɛl, Nuɔr kä kɛl. Ci jɛn. So cuanɛ jɛ lar yɛn ci ŋak ti yɛn, yɛn ci ŋak ti yɛn luäk na gaat kɔn ban mi tëë ram mi ci gat luäk kɛ luäk mi. Okay, luäk kɛ luäk kɛ kɔn a. Ba buk ba ji̱ kuth cu la lat. Ala luäk kɛ luäk tëë luäk kɛ dee liŋ kɛ luäk kɛ ca dee liŋ. Mi wi̱i̱ wä kuäth ni ji̱n yɔ ji̱ raan a kuäth ni raan ba kulɛ liŋ dee kä kuäth ni ji̱n. Okay. Canɛ gui jɔɔdɛ bä mi ce̱tkɛ nɔmɔ yɛn nyiti te dɔ̱ŋ ci röm palɛ ro̱o̱dun kä. Kɔ community bɛ gaa kɔn ciek ni ɛ ciek ɛ kɔc lɔc la ŋuak la gaa pɛlɛ kä bi dhɔrɛ bɛ gaa. Kua ro̱o̱dun pɛlɛ kä yɛn ɛ dɔ̱ŋ ci gaa köök ɛn kan video ni kun kan ɛ guɔ̱ɔ̱rdun kɔ ca kɛ naŋ dhɔl kɔn. Dhɔl la minit ni da̱ŋ diɔ̱k ɛ naŋ kiɛ minit 1 kiɛ minit ni da̱ŋ 2. Kuäth an kɛ kuäth mi di̱t mi ni mɛn lɛl ɛ tuɔk duɔ̱ɔ̱r bä ci kɛn go̱o̱r ɛ dhɔl bi kɛn ɛ lɛ kɔn ɛ go̱o̱r ɛ la dhɔl yɛr kɛn kɔn kɛ diaal nyiti. Ci raan puɔ̱ny ɛ dɔ̱ŋ la raan duɔ̱ɔ̱r kɛ ci kɛn ɛ lɛ la go̱o̱r la kɛn ɛ go̱o̱r puɔ̱ny kuäth kɛn ɛmɔ. Ci ruac mi gɔaa nɔmɔ. Ala dhɔl kui̱ kɔn luäk banɛ luäkä. Luäk banɛ luäkä ci kɔn a ŋäc. Puɔ̱ny kulɛ kuäth thi̱n jɛn bi kɛn ku ka̱n a gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Bi kɛn ku bi dɔl la bi kɛn kiɛɛt bi cin kiɛn diaal bikɛ bi raar cie ma gaat bakɛ lɛl di. Mi cu do̱r mi wi̱i̱ car dap ku nak baŋ nɔnɔ i̱ ca lar. Okay, kuanɛ pa̱r kɛ kui̱diɛn jɛn ca lar kɔn kä Baibol nɔmɔ banɛ pa̱r kɛ kui̱diɛn ɛ. Thil kui̱ nɛn kɔn kä banɛ pa̱r kɛ. Mɛ cä lar ala mi jiäk ɛ dee lɔc ran yar ɔ ran pɛlɛkä. Kɛ ɣöö ruac ba̱a̱c kɛn i̱ ciaŋ tëë thi̱n ɛn thok bac rɛy tëëkä rä. Kä mɛ lun i̱ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi ji̱ ci yieth ɔ. Ey ku pɛl jɛ nyama pɛl kä di̱n jɛn bi nyuɔth ɔ nhɔk ɣä. Dhɔl go̱rɛ luɔth nhök ciek ëëdan ëë wä nhök go̱rkɛ pathari wiaa jiɛn wiaa guɔ̱ɔ̱r cuk. Ciek ëë mɛr nhök kɛ pathari inɛnɛ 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 wiaa go̱rɛ jɛ bia nhök wä go̱r nhök jɛ ji̱n nikä. Nhök is not about you find the beautiful woman. Okay. Ɛn nyidi, you need a man with a brain. Wut mi tekɛ brain, okay? So ram tekɛ brain man bɛ lɛk thilɛ ŋiɛth jɛn a luɔt ɛn. Yɛ lat ɛ wut mi tekɛ brain man bɛ lɛk. Wut ɛmɔni ɛ wut mi ci ciek de jɛ thiec kɛ duɔɔr bɛ jiön ji̱n dee duɔɔr jiäkni. Ɛŋu la na ŋɔŋ ɛmɔni? Kui̱c ŋuandun ɛmɛ yɛn ɛ nhɔk. Wɛr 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 wɛr. Mi guic yɛn wut mi thil luɔt ikɔ cien käm nɛmɛ kɛ cien käm nɛmɛ wä go̱rɔ di cɔw mi tekɛ luɔt. Man bɛ lɛ ŋu la lɛl mi yɛrɛ kuaku. Mi cam mi ji̱n bi tur wi̱i̱ kuɔn ŋu la lɛl mɔ. Ɛn la wɛrɛ kɛ wɛ kɛ kuɛt kɛ juɛt kɛ kɔt kɛ cok kɛ bɛ kuan ku diaal ɛ kɔn bɛ wɛrɛ kɛ jɔ̱ɔ̱r wut ɛmɔ tëëkɛ lɔc man bɛ lɛ nya gua̱a̱r di riɛk. Ti riɛk ɛ thuɔ̱k thuɔ̱k ɛ thuɔ̱k thuɔ̱k ɛn thilɛ mi tuɔɔk kä ji̱ duun kɛ yut däk teni thi̱n man pɛlɛ duun ɛmɔ kɛ thilɛ nyam bi ba nyɛ bɛ lɛ ben thɔɔrɛ tomorrow. Wut ɛn tekɛ lɔc luɔny ɛn ŋäc mɛ lɛ dɛ ɣöö wut mi tëëdi. Mi ci jɛ la duɔ̱ɔ̱rɛ cäŋɛ mi thil kä jɛ kiɛ mi jiääk. La ji̱ kɔn ku jɛ bi ji̱ liŋ. Bi kɔn lat mi jiääk du bi lat bi lat. Mi wee yɛ ka̱m run kɛ yɔ. Bi jiö mi yɛ lat ɛ a lo̱k mi dee lat ni jɛ ji̱ dee ji̱ cieny bi jiö mi lat ɛ ca lo̱k. Mi wä gaŋ in bi jiö nɛ mi wi̱i̱ nyɔk jiök bi duec duec jɛ nya gua̱r yɛŋ bi nyɔk bi duec duec mi yɛŋ gur. Cäŋ ji̱n wi̱i̱ cɔl bi gur mat kɛ jɛ go̱o̱r tëëk ɛ. I̱ kɔ luäk i̱ muc kɛ mi ciali. Ruɔl la warning. Cɛ i̱ muc kɛ warning. Wut ɛmɔ la ben ɣöö bi ciek ruac ɛ kɛm kɛm. Kɛ jɛn ŋäc ɛmɔ go̱o̱r ciek di jɛ. Kä ŋäc ɛmɔ lo̱k ciek di jɛ bä. Kä ŋäc ɛmɔ bi ciek ram thi̱n muɔl kä. The man with brain. Nɛmɛ a cɛn lɛ bi ciek di lɔcdɛ jiääk. Wut ɛn ku ciek di jɛ encourage ɛ bɛ mi jiääk ɛ bɛ pɛl mi liŋ ciek di. Ɛn ɛ wut mi ku exit right now. Ɛ wut mi liŋ mi lat ciek di jɛ. Ba advice duel. Cieŋ ruac ni jɛn community mi ciek di jɛ diɛl guic ni ciek di jɛ liɛc. Ala ruac jɛn lat cieŋ jɛn jiɛk bɛ puɔ̱ ɛ bɛ. Okay, bɛ wä kɛ muk guɔp di kuɛ yio̱w. Bɛ ruac ɛmɛth. Ɛ pɛl ɛn ɛmɛ ciɛ wee kui̱c ɛŋɔak. Wut ɛmɛ la jaa luɔthkɛ ɛ ciekdɛ. Cäŋ thilɛ kɛn ŋɔak dee ciek jiök ɛn ɛmɛ thilɛ jɛn ɛnɛ. Kɔ wä gaat kɛ bɛ ci jɛ kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ciek ni ciaŋ a gat kä cɔwdɛ la rɔɔdɛ a kuk kä duɔ̱ɔ̱r. Wut ɛ cäŋ tëëk ɛ duɔ̱ɔ̱r bi jiöŋ ji̱n ɛnɛ ci na ŋɔŋ lɔŋ ɛ liɛm jaŋ ji̱n kɛ nyin kɛ cɛ liɛm ni ci jaŋ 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 jaŋ. Kɛ yuɔrɛ kɛ jiɛn wut wiɛth ɛ chicken brain. Mi ti kɛ chicken brain. Bi ku pa̱a̱r ta̱a̱dä. Cu wuni ti tek ŋi̱th lɛ wä go̱o̱r ba kɛ lɔ ji̱ kɛ nyit ti kɔ̱kiɛn. Canɛ tekɛ good blessing Tuesday. A Kuoth malkä a puth yɛ. Mi go̱o̱ri jɛ bi ruac bi nhök nhök bi jek ji̱ tekädu. You need to be patient. Kɔn raan guic gɔaa rɛy tekädɛ lat ni ŋu. It's not because ɛ balaŋ. Cɛ rɔɔdɛ moc kɛ dread. La tuarɛ tëëkɛ sick pɛɛth. Cɛ i̱ jak puɔ̱nydɛ baaŋ. Min go̱o̱ri ɛ thuɔ̱k ɛn te lɔcdɛ min bi wi̱c cieŋ ɛ jɛ forever i̱ tëëkädu yɛn ɛ gaat ku rɛy tɛth kɛ lɔcdɛ. Kuoth malkä a tekɛ riɛn diaal an malat jɛ.